Nĩkwatyo kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na weethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, na o ĩngĩ wetha na kyumwa kĩseo kyumwanĩ kĩĩ. Kuma twatiana wa kyumwa kĩlungunĩ kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩnakwathie kana tweekĩwa yĩĩ tũkakomana ĩngĩ vaa studio nĩ kenda ũsyĩthĩe twaneenany'a maũndũ ala maendee kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti. Nĩũthokya na moko elĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Lilikana kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na nĩenda kũlilikany'a kana wĩ kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi FM wĩmĩkwatĩa kwĩsĩla 107.5 FM, wĩ kauntinĩ ya Ilovi, Kajiado, Murang'a, Kiambu, mawĩthyũlũlũko onthe ma mũsyĩ wa Masakũ. Wĩkwata Mũtongoi FM 107.5, na ĩndĩ wĩ Kitui, Kitui kyonthe nĩ 103.3, 103.3 FM, na ĩndĩ Makueni nĩ 100.2 FM, 100.2 FM. Kwoou tũlike vo, wĩsĩthĩe twaneenany'a, lilikana o ĩngĩ tũkwatie kwĩsĩla Facebook yitũ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na YouTube ya Mũtongoi TV, Soko FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwakwatĩanĩa. Wavika Facebook, enda wĩke ĩla ĩtawa kũshare, ũshare na anyanyau, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ twaneenany'a kwa wĩthĩanu na kwa wingĩ. Kĩla mũndũ wĩsĩthĩa vai mũndũ ũnatiwa ĩtina. Lilikana, kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa twĩthaa twĩneenany'a ithyonthe, we mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, na atongoi. Twĩ vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa tũyumaala ĩtina wa masaa elĩ, nĩtweethĩwa tũkuĩte mĩsakwa ũndũ vaĩlĩte na twongela ũmanyi ĩũlũ, kana wesĩthĩa twĩ na ũmanyi mbeange ũla twĩ naw'o ũmũnthĩ. O tondũ ũkwona kĩonĩ kyaku, nĩ mĩthenya 365 ĩtiele nĩ kenda tũthi tũkakũne kura matukũ 10 mwei wa 8 mwaka wa 2027. Na yu kwambĩĩa ũnĩ ĩla ĩtiele masaa kauta mavũthũ, vetha vatiele mwaka ũmwe nĩ kenda tũthi ĩlevenĩ. Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa tũneenanie na atongoi naku. Na kyumwanĩ kĩĩ maũndũ kauta nĩmethĩiwe maikitĩka. Atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio matongoew'e nĩ mũtongoi wa ĩ Azimio kana party leader, ũla nĩ Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na we mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front nĩwĩthĩiwe matwaĩĩsye kana nĩwĩthĩiwe atongoesye ũmbano kũya SKM Command Center, ĩla nĩ kũneenany'a na kwĩvanga twelekele ũsakũaninĩ ũsu ngũtavya ũtialĩte mwaka ũmwe. Na maũndũ kauta nĩmaumĩlile vo, nĩtwĩtha twĩneena na atongoi naku ũyumya mawoni maku ĩũlũ wa ũmbano ũsu wa Azimio. Na o ĩngĩ nĩtũũneena ĩũlũ wa ngwatanĩo ĩsu ya United Government kana United Alternative Government, oyu meyĩte ũu, kana o ngalĩko ya ũlei, ũvinzani. Kyumwanĩ kĩĩ nĩkwĩthĩiwe na mĩsukosuko mũno, syama sya vaya kĩĩmanĩ, ve syama syũtũla mũtĩ, kyama kya DCP, kyama ta kya DP, kĩla nĩ kya Justin Muturi, kyama kya PNU kya Peter Munya, kyama kya mũndũ wĩ Lenny Kivuti, nĩmethĩiwe maikaya mũno, mayasya Gachagua nĩ tawe, nĩ ta ũkũmakinyangĩa mũno, enda mavunzye syama syoo. Ĩndĩ Gachagua alea, asya, vai kyama nĩnasya kĩvunzu. Kĩla mũndũ ethĩwe na kyama kyake. Na ĩndĩ nĩtwĩtha twĩneena mũno ĩũlũ wa ngwatanĩo, nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu ya United Alternative Government. Maũndũ angĩ tũtatie ĩtina nĩ ĩũlũ wa President William Ruto kyumwanĩ kĩĩ, nake ethĩwe na mbũmbano inya kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa kana aikomana na makundi kĩvathũkany'o kũya State House. Na ĩndĩ wesaĩthĩa kwĩna kĩneene, andũ measya isu nĩ siasa, angĩ measya President ena wendi wa kũkĩlya mathayũ ma makundi kĩvathũkany'o, na nĩkyo kĩtumi ũkomana namo akamanenga mawatho. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ measya nĩ strategy wĩ nayo ya kwĩyũmbanĩsya siasa. We naku wĩasya ata? Ndambũka sya State House nĩ maũndũ meũvonia maendeeo ĩ kana nĩ siasa? Tũneenany'e yu, semba vaaya kwa 23915, tũma ũtũmani waku vau. Na o ĩngĩ nĩngwosa simũ, 0792792553, 0792792553. Tũlike ĩkũmbĩnĩ, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na kwa ndaĩa, ũndũ nĩmũtavasya nĩ kana ĩkũmbĩnĩ twĩthaa twĩneena na ũima wĩ ĩũlũ mũno. Twasya ndũkavũthye mũtongoi wĩ vaa na mũtongoi ũte vaa. Kwoou ketha nũũtũma ũtũmani, ũkũne simũ. Nĩsĩ siasa syĩthaa na feelings o mbingĩ. Kwoou kwa ndaĩa, wĩtũma ũtũmani, tũma ũtũmani nesa, etha nĩ ĩkũlyo kana o woni ĩũlũ wa maũndũ ala tũũneenea mena ũima wĩ ĩũlũ mũno. Na o ĩngĩ, ndũkavũthye atongoi mate vaa. Etha nĩ President William Ruto, mwĩte o President Ruto. kana o William Ruto. Ethĩwa nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mwĩte o Kalonzo Musyoka, ndũkamwĩte ala masyĩtwa angĩ monekaa kana matalĩkaa ta ma kĩvũthya. Kwoou kwa ndaĩa, tũkũne siasa syĩna ndaĩa nĩ kenda wĩsĩthĩa maũndũ nĩmaĩla. Na ĩndĩ nĩkwatye mwatinda nesa, nenda kwosa kamwanya kaa nĩmũthokye nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ ũkwona ve kĩvĩla kĩte na mũndũ ndanamba ũvika, nĩ Joseph Kilonzo kuma ngalĩkonĩ ya UDA, nĩ ndanamba kwĩtha avikĩte, ĩndĩ amanyĩthya kana e o nzĩanĩ, anavĩngĩĩsĩka, avika nĩtũkũendeea. Aa elĩ nĩmavikie, na yu nĩenda kũmanenga mwanya nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmaũkethya. Nĩenda kwambĩa naku Mheshimiwa, kya mbee nĩ karibu mũno. Savalĩ waku wa mbee kwĩtha ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩnĩsĩ wĩ mũatĩĩi wa ĩkũmbĩ, wĩ mũatĩĩi wa Mũtongoi TV, Doctor Honorable Erastus Mbuno, MCA mũsakũe wodinĩ ya Endau Malalani, Kitui East, kauntinĩ ya Kitui, Deputy Majority Leader mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Karibu Mũtongoi. Asante sana Erastus. Mwĩ asyaĩĩsya na ethukĩĩsya ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩnamũkethya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Ndakĩtalĩ Mbuno Erastus Musyoka, MCA wa Endau Malalani Ward, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, nĩsakũĩtwe na kyama kya Wiper mbungenĩ ya Kitui. Nĩkwatie kyamanĩ kĩu ta mũtongoi mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu ya Kitui, kana Deputy Leader of Majority Party. Nĩ mũvea my namesake nũndũ wa kũnzosya kya ĩkũmbĩnĩ ya siasa ya ũmũnthĩ. Nĩw'o nĩ mũthenya wakwa wa mbee kwĩmbwa vano. Kwa ũu nĩthokya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya monthe ma Ũkamba na ala mew'aa Kĩkamba tũtambany'e ĩsesonĩ ya ĩkũmbĩ ya siasa. Thank you. Thank you, Doctor Erastus. Na ĩndĩ vaa ve na Erastus elĩ kũu, watũma ũtũmanie sisya we address kũu. Wakili, yes. Mĩthenya kauta tũtonana. Asante. Ti ĩndĩ ya mbee kwĩtha ĩkũmbĩnĩ, lakini nĩtũkomanĩte o savalĩ kũthi ĩla ĩngĩ. Karibu kwa savalĩ ũngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Asante. Ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa James Kathili, nĩ wakili, na nĩ numĩte Masaku County, constituency yakwa yĩtawa Yatta, ward yakwa yĩtawa Ĩkombe, lakini nĩ na ovisi wa ũwakili wĩthawa vaa Masaku, na nĩenda ũtũnga mũvea kwaku Erastus nũndũ wa ũtũnenga ĩvinda yĩngĩ ya kũka ĩkenda tũendee na ũneenany'a maũndũ aa. Na kwa ala matwĩthukĩĩsye na ala matwĩloele, nĩenda ũmũthokya nĩ kenda twambĩĩe ĩmwe na tũiendeea ĩmwe. Na ũndũ mũtongoi wa program wamina ũweta, vaa twĩthwa tũishare ideas na kũnengana opinions, na nĩneew'a mũyo Erastus ũndũ watwĩa twĩthwe na ĩvinda ya ũnengane ndaĩa. Kwoou woni wa ndakĩtalĩ, woni wakwa, woni wa mũtongoi wa kyathĩ, ona mwenzetu wa UDA avika, nũseo wĩthĩe taũnenga ndaĩa. Na pia nĩnĩsĩ kana mũtongoi wa program nĩwaasya mũketha na ĩvinda ya ũtũnenga feedbacks. Let us exchange ideas. Thank you very much. Karibu sana, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ketha nĩndwatonyeleela naku ĩkũmbĩnĩ, nĩtwĩthaa tũyosa kana mawoni maku, na mawoni methaa manengetwe ndaĩa, kwoou ambĩĩa kũtũma mawoni maku. Yu vatielye mwaka ũmwe. Yu woni waku nĩ wĩva kavinda kaa twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene wa 2027? Wĩona ngalĩko syonthe sya kĩũteti siendee na kwĩvanga ata? Wateta ũsisya maũndũ ũndũ mũno makũnĩkie kyumwanĩ kĩĩ, nĩnaũtavya na o ĩngĩ we wateta ũsisya ndambũka ila ikũendwa nĩ makundi kĩvathũkany'o kũya State House. Ndambũka isu wĩona nĩ sya maendeeo ĩ kana nĩ strategy President Ruto wĩ nayo ya ũsakũani mũnene wa 2027? Tũlike twambĩĩe, nĩnaũtavya kana nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ wĩtũma ũtũmani kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Ĩsu nĩ Facebook, na ĩndĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na simũ nĩngwosa, na simũ wakũna ndatĩka ĩmwe ĩmwe, ũndavye ĩsyĩtwa yaku, umĩte va, na woni waku kana ĩkũlyo ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na namba ya simũ nĩ 0792792553. Andĩka namba ĩsu vandũ, masaa ma simũ nĩmokĩte ĩvinda ĩte yasa. YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Tũlike ĩkũmbĩnĩ. Mheshimiwa Doctor Erastus, twambĩĩe naku. Nĩnaweta maũndũ nĩ maingĩ, mwaka nĩw'o motielye, na nĩtwonie kyumwanĩ kĩĩ, mũno ngalĩkonĩ ĩla wĩwe ya kĩũteti ya United Alternative Government, your party leader, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩtwonie a convene kana atongoesya ũmbano wa Azimio, na kwetha na makũlyo, Azimio, andũ maina ũkũlya ĩ, 2027, Azimio nĩ yaki? Yani, twĩneenea Azimio, Why Azimio? Nĩkĩ vataseũvw'a ngwatanĩo ĩngĩ? Although Kalonzo nĩwĩthĩiwe ayasya kana nũndũ nũnengiwe mandate ta party leader ya kũvikĩa atongoi ala angĩ moke nĩ kenda wĩsethĩa mayĩka rebranding. Kũu nĩtwetela twone kana nĩvakĩtha na rebranding kana 2027 vakaendwa na Azimio. But Akenya mena makũlyo. Azimio nĩtwonie 2022 ũndũ kwaendie. Nĩkĩ twĩneenea ngewa sya Azimio sya, is it the right coalition ya kũthi 11 2027? Ĩno nĩyo ngwatanĩo ĩla yaĩlĩte kwa oyu kũthi 11 kũsindana na President William Ruto ũla wĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza? Asanti, nĩ mũvea, na nenda kwosa mwanya ũũ nĩtavye ene nthĩ nyie nĩ memba wa Wiper Patriotic Front, nũndũ nĩyo nĩsakũĩtwe nayo. Na ngũtũngĩa mũvea chairman witũ wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, retired President Uhuru Kenyatta, nũndũ wa kwona wĩ wailu ĩtina wa mũtũtia Raila Amolo Odinga atũtia, ũla nĩwe ene party leader witũ, kwona e wailu Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩ party leader wa Wiper Patriotic Front, kũtw'ĩka nĩwe party leader. O twĩsĩ katika Azimio la Umoja One Kenya Alliance, deputy anevo, etawa Mheshimiwa Martha Karua. Lakini weethĩwa nũuma katika Azimio, kyama kyake nũumĩtye katika Azimio. So, Kalonzo akwata mwanya ũsu. Kũu nĩ ndaĩa nene kwa president kwona waĩ wailu kwĩthĩwa na Kalonzo wa Musyoka ta party leader wa Azimio. Okay. Katika ũla ũndũ wa ngũlya nĩ wailu kwĩthĩwa na Azimio twendete 2027. Kũlingana nakwa, Azimio nĩ kyama mbingĩ kyevo, na nĩ umbrella tayari ya life, kana ĩvo ĩtonya kũtũmĩka ta vehicle ya kũtwaĩsya siasa sya 2027. Kĩla nĩ ndonya kũmwĩa, kana ndonya ũtavya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya, ĩsu no mwanthĩĩo wa kũtũngĩanĩa opposition. Nĩ mwanthĩĩo wa kũtũngĩanĩa andũ ala angĩ me ngalĩko ya ũlei, nĩ kenda wĩthĩwe twĩ na platform kana twĩ na mwanya ũmwe tũtonya kwanthĩĩa tũendee na mbee. Na nĩndonya ũmashua kũlingana nakwa vala twĩ, nĩnĩsĩ kana tũendete 2027 nĩtũkwĩthĩwa na kũvandĩlĩsya masyĩtwa na kũvandĩlĩsya coalition, nĩ kenda wĩthĩe nĩyatũngĩanĩa andũ onthe ala tũkwina wathi wa one term. Ĩ, kwa ũu nĩ mwanthĩĩo. Ala mena makũlyo ma Azimio yu, Azimio yu, no mũseũvye kĩndũ kĩngĩ, kũu mĩvango yĩvo. Ĩ, Azimio, by the way, ti nzelu, nũndũ wa kwĩthĩa even katika parliament, parliament ya nthĩ ya Kenya, national parliament, yes, na even county assemblies, nĩtũtũmĩte, ve county assemblies sitũmĩte Azimio la Umoja One Kenya Alliance as a coalition. Kwa ũu nĩ ĩvo no kwĩmbwa nũndũ siasa sya Kenya, ũla ũndũ syũmbĩtwe kuma ĩla tũnavikwatie katiba mpya, andũ nĩ manthĩĩe alliances, kana o ĩndũ form serikali ũte na andũ, ũte na ngwatanĩo ya fulani. Nĩtwonete 2013, 2017, na tũnonie 2022. Kwa ũu, kwĩthwa na alliance ĩno ya Azimio ĩkũka kwongeleela ila ingĩ, tũseũvye kĩla kĩngĩ nĩ kenda kĩ suit the current needs sya Mũkenya na mwene nthĩ wa kawaida, yes, na ndongoi sya sitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Wakili, twĩ vau kwa Azimio. Na 2022 nĩtwonie Azimio ũndũ kwaendie, na Kenya historia wasyoka kwĩ ĩtina, Kenya nĩtũkothaa mũno kwĩthĩwa etha nĩ ngwatanĩo. Yu wasisya 2013, ngwatanĩo ĩla yasindie ĩvinda ĩsu, ũndũ yeetawa, kwaĩ na TNA na URP, twoka Jubilee 2017, twoka Kenya Kwanza, twoka Azimio, kwaĩ NASA, kwaĩ CORD. Yani, nĩtata kwasya kana ĩ ngwatanĩo ĩvikaa vandũ kwĩsa ĩthĩa ĩla yaĩ vosa kwa nini ũsu ũngĩ, ti yo yĩ vosa kwa nini ũũ ũngĩ wũkĩte. Yu atongoi ma opposition kũ convene meeting ya Azimio. Nĩ wailu kavinda kaa twelekela ũsakũanĩnĩ mũnene na vatiele mwaka ũmwe. Mo nĩasĩle kũseũvya ngwatanĩo ĩngĩ kana ve o ĩvinda? Mheshimiwa vaa nũkũtavya kana ĩno no ngalĩ. Azimio yĩvo, mathangũnĩ yĩvo, lakini kavinda kaa twelekele 2027, Azimio nĩyo yaĩlĩte kwĩtha mũno yĩneenewa kavindanĩ kaa avinzani kana atongoi ma ũlei maendee na kwĩvanga kũmũtw'ĩkĩthya President Ruto one term. Nĩ mũvea Erastus na nĩ mũvea ndakĩtalĩ na ala metwĩthukĩĩsye. Nĩenda kwambĩĩa na kwĩtĩkĩlana naku ũndũ ũmwe, kana kuma ĩla multi-party democracy yookie, na kuma ĩla twambĩĩsye maũnyuvani nthĩnĩ wa katiba ka 2010, kĩla ĩvinda tũthengee ũnyuvani nĩkwĩthwaa na coalition. O ũndũ waweta, ve ĩvinda yaĩ ya Kenya Kwanza, Azimio, ve ĩvinda ya Jubilee na ala angĩ, NASA. Na NASA, na ve ĩvinda ya Rainbow Coalition. So, wasisya, kĩla ĩvinda tũthengee ĩvinda ya ũnyuvani, i alignments na i coalitions syũkaa ikathela, vakambĩĩwa ĩngĩ, iketwa kĩndũ kĩngĩ. Aya, point ya kelĩ nĩ kana, woni wakwa nĩ kana ĩla Azimio yaseũviw'e, mũnene kana major stakeholder ya Azimio yaĩ kyama kya ODM, kĩla kyatongoew'e nĩ marehemu Raila Odinga. Odinga, yes. Na before Mheshimiwa Raila Odinga atũtie, nĩwookie atiana na andũ ala angĩ ma Azimio, alika kwa Kenya Kwanza government. Broad based. So, kwa woni wakwa, Azimio yathelele vuvu. Nũndũ nĩwoosa nyũmba yĩ nae nĩ, and one of the principals, yu maumie kuyuma kwa Kenya Kwanza. Tũndũ kwĩana na mathangũ ala maandĩke, in my opinion, maĩtye kana ODM nĩ kyama kĩmwe kĩnene nthĩnĩ wa Kenya, nthĩnĩ wa Azimio. Azimio la Umoja. Yet, andũ ma ODM nĩmalikile silikalĩnĩ na mambĩĩsya na kũendeea na kũya matunda ma silikalĩ. Na ndiũkomina nĩenda kwasya, of course, masyaa mũthenya ũmwe nthĩnĩ wa siasa nĩ mwasa mũno. Mũnene mũno. Kyumwa kĩmwe nĩ ũchange maũndũ maingĩ. So, titonya kwasya kana naselee, kana ti aselee, kana ĩvinda yĩva. Yes. Lakini Akenya ve makũlyo meũkũlya. Nyie nĩ ũmwe katika asu meĩkũlya makũlyo asu. Tũketeela o tũthengee kũka kwĩka ũnyuvani, tũkaseũvya coalition ĩngĩ. O tũendee na kwĩka ũnyuvani, tũkaseũvya coalition ĩngĩ. Na kĩmwe kĩla ndonya ũweta, na nĩthĩĩtwe ndikĩwetaa na mavinda maingĩ, Erastus, ũkethĩa andũ membonaa ta nĩ side ya minority, nĩ kana thĩna ũla mũnene twĩthwaa naw'o nĩ nzaa ya ũtongoi side syonthe. Na nzaa ĩĩ ya ũtongoi yasyaa nĩ lasima kĩla mũndũ ethe party leader, na nĩ lasima kĩla mũndũ ethe na kyama kyake, na kĩla village kwa heshima ũyĩthĩa ĩna kyama kyoo, nĩ kenda wĩthĩa yu etha ve coalition, tũthi ĩkala nthĩ, tĩthi ĩkala nthĩ tũndũ kuma village ĩĩ kana kuma zone ĩĩ nĩtũngamĩe kyama kĩĩ. My opinion yĩthĩĩtwe kana ũketha ĩtethĩwe na syama based on ideologies. Ũketha twĩsĩ, like, wathi nthĩ nene, major democracies, although no nĩsĩ tũendee na kwĩana, major democracies like America, we have Republicans and Democrats. So, wĩthaa wĩsĩ ketha we are Republican, mũũngamĩlaa kyaũ? Etha we are Republican, mũũngamĩlaa kyaũ? Ũu ũnyuvawa based on ideology ya kyama. Na ũlikaa kyamanĩ ũyasya, "This is my ideology." Lakini yu Kenya yu ngakũlya andũ ala maĩ ma Rainbow, maendie akũ? Andũ ala maĩ ma Jubilee, tũyĩsĩ kũla maĩ. Angĩ yu andũ maĩ ma Jubilee, na of course Mheshimiwa Ruto aĩ wa Jubilee. Yu ti wa Jubilee, na Jubilee na Matiang'i, Matiang'i oppose ũngĩ. So, nĩ kyaũ kyoo kyaanangĩkie weethĩa kĩla maĩkĩĩe ĩmwe ĩla maĩ Jubilee nĩkyathelile? Kũu Erastus ndimina ndikwasya ĩ, thĩna ũla mũnene nĩ kwetha twĩthaa na ideologies, twĩthaa na objectives, twĩthaa na kĩla tũũngamĩe, kĩla kĩthaa ti vo, twĩthaa tũsembee tũkwatye kasũni kaa, na twamina tũkevanga navu mbee. Wakili ũtaminĩte, nĩ kenda nĩsyoke kwa ndakĩtalĩ, nĩ ĩũlũ wa masomo ala twaĩle ũsoma kuma ũsakũanĩnĩ wa 2022 vaa Azimio. Yu nũndũ vaa twĩneenea Azimio, nĩ kyaũ twaĩle ũsoma kuma ĩvindanĩ ĩsu, kavinda kala maendee na kwĩvanga? Twameasya nĩ mo rebrand. Pia wĩsũngĩa kĩĩ kyaĩ makathi na ĩ Azimio, twasye nĩ mathi na Azimio 2027, maũndũ metha mailyĩ ata? Ĩsomo yĩmwe, nyie takwa nĩsomete, na no nĩsĩ ala matwĩle no masomete, nĩ kana andũ nĩmavĩndũkaa na syama nivĩndũkaa. Na andũ nĩmatianaa, amwe nĩmasembaa makalika makayaa na makatia ala angĩ nza. Nĩwĩtũ tũndũ ĩla Azimio twaĩ nayo 2022, andũ aa nĩmaũngamĩte vamwe na makakwatana vamwe. Lakini ĩla twakĩlile, weethĩa no maendee na kũũngama. Lakini nũndũ wa itumi tũtesĩ, Mheshimiwa the late Honorable, Right Honorable Raila Odinga athaanũka, aingalĩĩe ĩngĩ. Kwoou weethĩa nĩmekwasya yĩ tũkitie ĩmwe. Nĩngũlilikana ĩvinda yu, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka nĩweewie ta weeva e betrayed na andũ ala angĩ maĩ ma Azimio. Tũndũ tũkitie ĩmwe, ta humiliate wa ĩmwe. Ona nĩngũlilikana yĩelesya ĩla maendie na kwa South Africa, nĩ kenda maende maka relax out of his stress. Tũndũ masyaa amwe masindĩte na makĩtiwa ũvenwa. And then after thĩna ũsu w'onthe, Ũmwe wenyu, a major one, aisemba, ailika vu nthĩnĩ na ayĩvingĩa, ayumaala vu, ayumaala avũnie na andũ make mavũnie. Yu nĩ ĩsomo yĩmwe taĩlĩtha tĩsomete ĩla to get into these coalitions. Kĩla kĩngĩ nĩenda kwasya, ĩsomo yĩla yĩngĩ nĩ kana formation of coalitions ene nthĩ maikũlaw'a. Tũkitaĩkala nthĩ Erastus, tũkaamũka kwakya tũkewa ũmũnthĩ twalike silikalĩnĩ. Na tũndũ ũla watũlikya silikalĩnĩ wa kwitũ, tũikũnangany'a moko. Ũũ nĩ akalea, nĩsĩ tũvyaa malũnga matesĩ vala maendete, maatĩĩa ũla wĩ mbee. Na nĩweta kwande across the board. So, ĩsomo ĩla tĩsomete nĩ kana andũ aingĩ maatĩĩa atongoi matenda ũmanya tũendete va. Weewa twĩ vaa ũmũnthĩ, twĩasya twĩ vaa. Tũndũ you could not believe ĩla andũ maĩ makũya Nyanza, ũndũ makuaa silikalĩ after tweka ati, and then all of a sudden, patw'ĩka yu kwanza nĩo me namba ĩmwe maendee na ũtetea. Na kĩla kĩngĩ naĩle ũkũtavya, etha nũmethukĩĩsye matinie kwasya taya monewa kĩndũ kĩanana, ona itwĩtĩka ata, ona itwĩtwĩkĩyumya. Inamaanisha kwamba vai kĩndũ kĩtawa kũĩkĩanĩa. There is no trust. Na challenge ĩla ĩvo ndimina nĩ kana ona andũ aa meũform those political parties nĩmekũĩkĩanĩa, mayĩkũĩkĩanĩa, tũndũ kĩla mũndũ ĩpe stake ũkwenda. O measya yu wona mũtumĩa ũyũ ekalaa nthĩ vaa, yũkethĩa one State House tũimĩthi. Kwoou tienda wĩthĩe ona itũ tiona kũũ. Na yu in the course of kũkusany'a, wĩsa ĩthĩa i coalitions ndiĩsĩ ũndũ syĩsa kwĩkwa. Wakili asya, inyuĩ ateti, tũkilĩaa twili ũũ tũkew'a syĩtwa nĩũseũviw'e coalition na inyuĩ mwĩkwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Mwĩkũlalya mwene nthĩ katũmĩ kala mũũseũvya coalition ĩĩ. Nĩ mũvea. Nĩngwĩtĩkĩlana nake partially. Ngalĩko ĩmwe ya nenda kwanthĩĩa vala kũneenea Azimio. Kwasya kũlingana nake, ĩla Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga alikile Kenya Kwanza, nĩw'o Azimio yathelile. Vau nĩndonya kwasya aiee, nũndũ wa itumi. Nũndũ katwatisye katika parliament, the both houses in the parliament, nĩw'o nĩwalikile. Lakini katika mbunge, nĩtĩkwona Azimio la Umoja katika leadership ya ĩ mbunge. Nĩngũnengane katika Senate. Senate, the leader, the minority leader, Stewart Madzayo, wa ODM. Nĩ wa ODM. The deputy nĩ our senator wa Kitui, Kĩo Wambua. Kĩo Wambua. Mailiu aumĩte Wiper na ũngĩ aumĩte ODM. Kĩtumi kĩla kwona mailiu katika leadership ĩsu nũndũ wa Azimio. Nũndũ wa Azimio. Kũu ũkethe nĩ akwie methĩa mavunzisye na makekĩa ODM ĩyoka. Number two, katika ĩ Azimio pia, nĩtwonete ve amwe me Azimio ngwĩtĩkĩla nake kana side ya ODM ve amwe malikile katika broad based. But the same katika ĩ ODM, po amwe namo me Azimio ĩno ya Raila Amolo. Ĩĩ, Azimio ĩno. Nũndũ katika vau twĩna MP wa Suba South, Caroli Omondi, who is our SG katika Azimio. Katika Azimio. Kwa ũu, ngwasya kĩu nĩ kĩseo. Ĩkũlyo ya kelĩ ĩla waneenea, nĩkĩ tũchenjia ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ? No lazima ũelewe ĩĩthya yaku ya kĩsiasa. Ta Kenyans, katika ilĩko syoo mara mingi nĩmendaa kĩndũ mpya. Akenya nĩmendaa kĩndũ mpya. Wona kĩndũ kyamina kũka mpya, nĩmethĩawa me excited. Yaani nĩmew'aa makwendeesw'a nĩkyo mũno. Na kwa ũu nĩ lasima ũsisye andũ ala ũmatongoesya mameilye ata. Mendete ata. Mendete ata. Nĩ kenda ũthovye kĩndũ kĩta kĩũmendeesya ala aingĩ. Na yu ĩ, ĩla ũkwasya ĩ, Azimio yĩkũyĩ, na mwĩasya Akenya mendete kĩndũ mpya. Na kũsĩle mwaka ũmwe. Nĩw'o kĩtumi nenda kwasya mwaka ũmwe, mwaka ũmwe nĩ kĩndũ kĩnene na lawyer, counsel nĩwanena. Wĩsĩ mwaka ũmwe, nĩnasya kwetu kwa nthĩ, nĩndangĩsĩ ve kĩndũ kĩtwa, twakisĩ nĩ tũ rebrand. Kalonzo nĩ kenda ĩno natamũkie kĩu. Na party leader atamũka kĩu nĩkyo twatĩĩaa itwe. Lakini nenda we ũkũlye, w'o TNA na URP makwatĩanĩe, vatiele mĩei yĩana ata nĩ kenda masovye serikali ya 2013? Nenda Jubilee, ila ya Ford, all the parties, 2017, makwatĩanĩe ĩndĩ nĩ kenda metĩkata. Nĩ kenda moke. That timing ni very important. Okay. Tũtathi vaasa, vaa kwa Kenya Kwanza. It was there in April 2022. Kwanza, andũ ta Mudavadi makelile, ĩvinda yĩngĩ. Ona angĩ mesa kũlĩtĩla ndelichani, manso joni ya Azimio, na makila. Including Maendeleo Chap Chap. Kũu nenda, kĩu nendaa ũkyelewe, okay, nĩ kenda ĩ timing pia nĩ very important in that. Yeah. So, kĩla i Akenya, ngwele ngwĩka atĩ, i ideas situ kana siasa situ kinavika kũla kwa kũla mature democracies. Itonya kwĩtha Te sya America. Ite sya America. Democrats na So, Republican. Ikwa oyu kwĩthĩwa, nũndũ twĩ yu, nĩ lazima twatĩĩe stepwise. Lakini ngwasya, in Kenya, democracy ya Kenya nĩ very strong. Personally, vala nĩngĩ nyie, nĩnalikile siasanĩ oyu, nĩtũngĩa mũvea anzilishi ma this new constitution 2010, 2010. Akenya ala mwakũnie kura ĩvinda ĩsu, nũndũ nyie ndyaamĩkũnĩa kura, nũndũ ĩvinda ĩsu ndyavikĩte kĩwango kya ũkũna kura, nĩngũmatũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa katika nthĩ ĩno kya East Africa. Kenya nĩ nthĩ ĩmwe katika, yani, ĩla nthĩ ĩna strong constitution, okay, na strong democracy as a Kenya. Erastus, yes, eka nĩsyoke kaĩndo kanini. Nĩnendeew'a nĩ ũndũ mheshimiwa vaa ũendee na kũelesya. Lakini vo kaĩndo ngwenda ĩla ĩtawa right of reply ngwenda asya atĩlĩlĩ. No, nĩwatũelesya about Senate, ve mheshimiwa Matayo na Kĩĩo. Na Kĩĩo. Lakini kwa woni wakwa, National Assembly. Kwa woni wakwa wathi Senate, mũndũ ũla twonaa atavya nĩ minority, eh? Mũndũ ũla twonaa avya ata minority leader nĩ mheshimiwa Kĩĩo, for real. Mathayo ndaneena kĩndũ tũndũ eneena ata, nũsĩ wĩ in the minority side. Nengĩ mheshimiwa ndeĩsa ũtũelesya. Minority methaa like opposition. Wĩthĩa ve ngalĩ ya na ve ngalĩ. Yu Mathayo nae Kenya Kwanza ĩ. Mathayo naekalaa mesanĩ. Mathayo nĩmo matũmawa ĩ. They are broad based. Kwoou yu mũndũ ũla ndonya ũtambũa Senate ta minority leader nĩ mheshimiwa Kĩĩo. Tũndũ ookĩla nũteteaa maũndũ ma Azimio nesa. Aya, kĩla kĩngĩ, mũndũ w'onthe ũla waneena in support of Azimio nthĩnĩ wa Senate, mũndũ ta kina Sifuna, nũnonie ũno ũnakũĩthiw'e athi vyũ. Kwoou partly ndyĩtĩkĩlana nake, nĩngwenda kwasya, I think woni ũla nĩ naw'o, Azimio as it is, yo no ta yathelile. Na ũndũ mheshimiwa waweta, yu nĩmaĩle ũkaa kĩndũ kĩngĩ mpya, kĩndũ kĩngĩ kyaũ, otherwise malika na Azimio. Ve andũ mevu nthĩnĩ makamwĩa, "Who is more Azimio than others?" Tũndũ ithyĩ ti Azimio na tĩ vaa silikalĩnĩ. Masĩthi tu Azimio na wĩthĩe kĩndũ ĩkyaete Nũndũ wa ODM. Yes, yes. So I think my advice will be, maĩlo kĩndũ kyu maĩlekania na mayambĩa kĩndũ kĩngĩ maeke kwĩyĩta Azimio. Kĩndũ kĩngĩ kyeũ nĩ kenda kĩ excite Kenyans masonge nakyo. Thank you, wakili na ndakĩtalĩ. Ngalĩkonĩ ya kwenyu kwa Azimio twĩvikya vau. Ĩla ngũka nũka na ĩkinya ĩngĩ. Na ĩndĩ, Bwana Kilonzo, nĩkwatĩ watinda nesa. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante. Ĩĩ, wethĩa twambĩĩie. Yes. Na yu tũũlika ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩĩ. Nũndũ kũu wethĩa twĩminũkĩlye. Yes. Noko tũkwoselela. Ĩĩ. Twĩneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ya syama ya Azimio. Yeah. Na Azimio kyumwanĩ kĩĩ nĩmethĩwe makomana nĩwonie. Na masya nĩmatonya kwĩtha mai rebrand na kũvikĩa atongoi ala angĩ ngwatanĩonĩ ya ngalĩko ya ũlei wĩsaĩthya nĩmoka vamwe, masonge vamwe. Kĩeleelo nĩ kũmũvikya President Ruto, ũla mwĩasya aĩle ũthi two term. Yes. Kilonzo, yes, nĩenda kwĩwa comment yaku ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Azimio. Atongoi ala me mananeena maũndũ kauta, ta wakili nĩwasya kana we kwĩanana nake asisye. Eona, Azimio yo no ta yathelile. Mheshimiwa vaa ndakĩtalĩ nake asya, Azimio yĩvo kwanza vyũ. Ĩndĩ nĩtũũka na ĩkinya yĩngĩ yeũ. Yes. Wĩsethĩa twatelemya President Ruto, na twamwĩnũkya. Mwanya nĩ waku, Kilonzo. Ruto ndesa ũtelema we. Na ka nose kamwanya kaa nĩkethye mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya vala wĩ. Na ngwasya nĩ pole nũndũ wa kũka nĩ mũselee. Na ngũmũthokye kũmbĩnĩ twose mĩsakwa. Ngwambĩĩa vu, no nĩsĩ nĩkũlĩtye ũvoo wa kana coalition ĩkũfomiwa syĩ late. No Ĩĩ, no nĩkũlĩtye ĩũlũ wa kĩu. Nĩkũlĩtye, na nakwĩthukĩĩsya nũkĩte. Syĩ late, both Kenya Kwanza na Azimio syambĩĩe same year, twendete, tweka election 2022. Kenya Kwanza yafomiwe around January, na Azimio yoka around March. So in terms of timing, vena ĩvinda ya kwĩform. Ngũsũngĩa kana Azimio kana nĩthelete kana no ma rebrand. Nĩw'o nĩmaanĩwe no rebrand, ketha me serious. Nũndũ wasisya Azimio, vala yambĩĩile, na twakũna election ya 2022 na yasindwa, yekalile ta yathela, neethĩa andũ nĩmatalangana, na angĩ ma join government. Ta ODM ĩla yaĩ main branch, nĩyamatie na yoka katika serikali, yaseũvya kĩ tũkwĩta broad based. Na still wasisya Azimio, no ĩkwĩte umbrella ya Uhuru Kenyatta. Ũla Kenyans maingĩ mena feeling kana serikali yake ndya perform ĩla yaĩ katika serikali. Na isu nĩ aspect imwe sitonya kũmyũmĩsya twendete katika election. In sense that your chair was here for around 10 years, na twĩkwona syĩndũ twĩkĩte. Na nĩw'o ũka vaa Ũkamba, na ndikwona Uhuru to point syĩndũ itano syathela wĩkĩte vaa Ũkambanĩ for 10 years. But Ruto no appoint more than 30. 10, 10 in every county, vaa Makueni, Masakũ na Kitui, over 10 wĩkĩte within 3 years. So nĩmakwĩthĩa na challenge in terms of ĩvinda na kwathũkĩwa na andũ ta ODM, na kwĩthĩa ũla ũmongamĩĩte anaĩ vo for 10 years. Kũ Kilonzo, Yes. Ndina ũtĩla, lakini kwĩtha Azimio kwĩtha yĩna Uhuru nĩ mũisyo kwa atongoi ala meenda ũtongoi kuma ngwatanĩonĩ ĩno. Kwĩtha Uhuru ena evo Azimio nĩ mũkuo. Nĩ mũkuo mũnene na mũisyo. Nĩ burden. In fact, no ngũtavĩtye vaa, the easiest way to lose this election nĩ kwĩ attach na Uhuru. The easiest way to lose this election. Vandũ vonthe valika Uhuru. Nĩsĩ siasa syĩnambĩĩa Erastus na sikambĩĩa. Na Uhuru akoka ũkina Kitui. Na 9 na 10 years. Ekane na lami ũsu wa Kibwezi peke yake. You know, as a president, you do a lot to your people. But Uhuru akakinya vau, akũlwe na andũ, na atwĩkie ata for 10 years. Ruto akakinya vu, athiũke mĩthenya ĩtatũ, akwony'a andũ syĩndũ ila wĩkĩte, na ũkwĩthĩa ona ndaimina. That will be a challenge. Wasisya serikali ĩsu ya Uhuru, wongela Matiang'i nthĩnĩ, ve ũndũ manailye before. Nĩmatiie education yĩ messed up. Malea kwaka classes na malea kwandĩka alimũ. Syĩndũ isu nĩsyo Akenya mosisya. Syĩndũ ila sinamemie nĩsyakũnwa nĩ Ruto. Nũkwelewa? But now, rebranding, na maybe mavitha Uhuru akethĩwa tu ndakumĩla katika ka public, ta wao makwete kw'oko. Somehow, no mekitie vandũ. Okay. Yeah. Thank you, Kilonzo. Na ĩndĩ, nũndũ nĩ namina kya Azimio, but kau kaumĩla kau ka Uhuru. No nende your comment yenyu. Just a second. Asante, asante. Twambie na Ndakitali. Yeah, asante. Allegation isu Aze Uhuru kwĩthwa na mwĩ mũkuo mũnene. Allegation. Kĩu nĩkyo andũ ma Kenya Kwanza mathiaga ta methĩawa na selective amnesia. Kwĩthĩa ti ta makwelewa ũndũ maũndũ mailyĩ. Nĩ asiu nũndũ wa kwĩmbwa nĩtwonete vinya wa president, retired president wake. Na nenda kũnengana ũkũsĩ. President Uhuru nũendie Embu mũthenya ũmwe kwĩ na new bishop akũnengwe kĩanda. Na nĩwonie ũla ũndũ andũ me excited kwona mheshimiwa retired president woo. Ini mpaka yavikithya the current president, weethĩa nũkwĩw'a aĩvishwa na andũ meva asu. Ũkembwa kweli, Uhuru wa Kenyatta ndendekanĩte na andũ asu, no mambĩĩvu ũu ambĩvie. Asya kwanza va Ũkamba. Uhuru vai kĩndũ, isu nĩ kana tũndũ tũnini, tũnini. Nenda ũu akũneenea Ũkamba, nĩwaneenea syĩndũ 10 na kĩndũ. Kwa Kitui, kĩla county. Nyie nenda nũndũ numĩte Kitui, atũtalĩle syĩndũ isu 10 na kĩndũ. Tũmũne mwana ũyũ kwa atate kwa mĩtũkĩ. Kĩla nĩsĩ, Uhuru, ene nthĩ ma Kenya nĩmamũnengete ndaya. Nĩweekĩie ovisi wa president kana presidency amĩnenge ndaya we ta mũsumbĩ. Na kĩu atumwa Akenya ma nthĩ ũmũnenga ndaya. Namba ilĩ, Uhuru, President Uhuru, nĩ ve syĩndũ atũtavisye kana tũikasakũe president ũla evo. Nũndũ nĩwe e mũnini wake, na nĩwĩsĩ nesa ki, nĩwamwĩsĩ kana ndesa kũtwaĩsya Kenya na nthĩ ĩla mbaĩlu. Na kĩu nĩkĩnesie kwĩ justified. Nĩkĩ Akenya, nĩkĩ Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta atwĩte tũikasakũe mũsumbĩ ũsu, na ĩla twookie mũsakũa, matunda ma kĩla Uhuru atũtavasya nĩtũmonie, na nĩkyo kĩtumi ũkwona ĩ Akenya mambĩĩe kũka ũmwenda, nũndũ nĩmakwona wonzu ũla awetete nĩwona ambĩĩe ũyumĩlya kwa the current president. Thank you, Daktari. Aya, ndiwetwa kwa ũkuvĩ. Weew'a mũndũ ũkũwetwa e kĩtumi. Weethukĩĩsya Mheshimiwa Ruto kana lieutenants make, tũndũ we ndwamanya wasya wa mũnene, wĩthukĩĩasya ala me vakuvĩ nake, nĩmeũneenea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na ndeto mbai. Ũketha ndena influence, maimũneenea ndeto mbai. Ũketha ndena influence mayambĩĩa ũmwĩa athũkanga siasanĩ. Tondũ nĩmesĩ ethe siasanĩ, equation nĩkũka yĩke ata ĩtano. Point namba ilĩ, yo nĩenda ũkũlya ĩ, ĩla andũ malika me elĩ ve mũsumbĩ na deputy wake, nguma sya ũsumbĩ ũsu kana maendeeo asu maĩle ũnewa ũmwe kana nĩ ũla ũngĩ? Ũmwe. Ũvalũku wa asu me elĩ waĩle ũnewa ũmwe kana maĩle ũnewa onthe? Ũmwe. Etha ndũkwenda kwĩtha wĩ part wa ũvalũku, the most honorable thing, athũkange in that ticket, ĩkala kando. Ĩla Gachagua manaemaniwe na Ruto, Gachagua e kando awenda maũndũ ma wa Munyoro. Lakini mwĩtonya ũtindaa vamwe, the government, the presidency includes mũsumbĩ na deputy. Masakuiwe na joint. Masakuiwe na joint. Programs ila mambĩĩe in the 10 years of Mheshimiwa Uhuru, some of them like expressway, standard gauge railway, na ona lelũ wetu wa kuma na kũya ũkĩte na Kitui na kwa Kibwezi, mambĩĩe ĩvinda yĩmwe. Kwoou ndatonya kwasya imwe iitambĩĩe na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ila ingĩ ndyaivo. Kwĩtha wĩ a gentleman, ve kĩndũ kĩtawa collective responsibility. Ĩtĩkĩla, etha ĩmũvalũkile, mũvalũkĩte ĩmwe, tondũ there was no parallel government, Erastus, in my opinion. There was one government. And mũndũ ũũ nĩwosaa mũsala. By the way, nĩwosaa mũsala at the end of the month, aina security, aina all the state privileges. Na avika vandũ eetawa deputy president. Kwoou ndatonya kwasya Uhuru yu avalũkile when you are the deputy. So you oversaw the failure. And there is no way you can oppose, vai ũndũ ũtonya kũleana na silikalĩ ĩla wĩ nthĩnĩ. So in my opinion, etha ve kĩndũ Uhuru wavalũkile akyo, mavalũkile nongi. Nĩ mũkuo kwa Azimio. In my opinion, in my opinion, woni wakwa, Uhuru nĩ an asset. In fact, nĩ ailokĩwa. Tũtũ side ĩla Uhuru e andũ mamwendete na mamwendete. Na ũsu ve andũ methaa na support base. Wetha ona wathiva, nũndũ wonaa Raila ona athiva ethaa atiiwe. Kwoou ve andũ methaa matie Uhuru. Na andũ asu tyaĩle ma kwona kana vai ũndũ maĩle ĩka. Yep. Thank you. Kilonzo. Yes. O kwa mĩtũkĩ vyũ. Yes, enda yes. Tũkũanĩe ngea nũndũ masaa namo nĩmasemba mũno. Yes. Ndakĩtalĩ asya umĩte Kitui, wĩasya maũndũ 10 kĩla county. Last time. Mataleke. Na President Ruto aina President Uhuru, ũsu ũneena. Yes. Myaka 10, ũsu ũneena, ũkwasya vai kĩndũ waika. Ndatĩka ĩmwe, Kilonzo. Yes, eka nambĩe na your namesake, Erastus. Nĩkwatĩ umĩte o Kitui. Umĩte Kitui. Na nakũnengie mfano last time. Mũndũ wonthe ũke kwĩthĩa nena tonete kĩ Ruto wĩkĩte. Ũsu nĩ mũndũ tũmũnenge special treatment. Na ũkwĩthĩa na kũmwengage saa ingĩ no ĩthĩe challenge. Erastus, vala umĩte Kitui, vena stadium nĩ nzelu. Ti story. Na ngũsũngĩa kana Uhuru nwanene ũkua maonzu ma your boss. Ruto deputy aisye, "In 6 months, we'll deliver stadiums." Ketha Erastus, no kwĩthĩa genuine naitũ no kũtũtavya kana stadium ya Kitui nakiona less than 6 months. True or false? Stadium ya Kitui inakiwe na less than 6, na all the stadiums, ya mbee alika serikali ni ya kwaka ya Embu, yambiwe sometime Feb. Na emina June, yekewa Madaraka. Ii twĩnambĩe June, na twĩmina Mashujaa Day yekewa. Na ya Wajir namo namyonie na ya Kwale the same. So it is true, ĩla wawetie 6 months, nũndũ tiwe waĩ boss, ndaĩ atonya deliver. Ikũsũngĩa wakili. Okay. Lakini ĩla wĩvo, no kũdeliver. Wakili, Mina. Ĩla Ruto waiwe assign for, I mean, ĩla Uhuru waiwe assign 41 judges na alea. Team ĩsu yanengiwe mathangũ asu kuma judiciary, ĩkethĩa for real nĩ aĩsĩ andũ aa mathũkũmaa me elĩ na me ĩmwe, yĩthĩa yosie U-turn na ĩka Karen, ĩkĩa Ruto. Nũndũ your boss nĩwalea kũsainia andũ aa tũsainie. Kũnenga mfano ũsu nĩ kũkwonethya kana in that presidency, regardless of him being there as a deputy, ĩna mandate ya kana wĩ boss nĩwe final. Na syĩndũ syonthe syosawa na loan. Vai vandũ twonaa deputy president e signatory kana witness. President. So nĩ president wĩthĩawa in charge. Nĩekwasya, wĩthĩwa na mawonzu wĩmakua wo weka, na wĩthĩwa na maũndũ maseo wĩmakua no weka. Toi ĩla tũneeneaa Kibaki, twĩkĩaa Kalonzo nzĩnĩ, na nĩwe waĩ deputy wake. You know that? Moseo ala tũkwona ma Uhuru twĩnene expressway, twĩkĩe kwĩkĩa Ruto nzĩnĩ, nũndũ twĩsĩ nĩ Uhuru ũneekie ata, ũnakũnie. Na syĩndũ ino nayo Ruto ũkũkũna, twĩsĩkĩa Kindiki kana Gachagua. You understand? So we must separate that to be true. Yes. Thank you. Yu mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, ketha nĩ ndwatonyeleela twendee na kũneenania nĩ ĩũlũ wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte, vatiele mwaka ũmwe ntayu, mwaka ũmwe nĩw'o ũtielye, na siasa nũtw'ĩkaa mũthenya ũmwe nĩ mũnene mũno. Kwoou mwaka ũsu ũmwe no ta myaka 5. Maũndũ maingĩ nĩtwĩtha twĩkũsĩĩa yu mwakanĩ ũũ ũmwe ũtielye nĩ kenda tũthi ũsakũaninĩ mũnene. Wĩna woni wĩva ĩũlũ wa maũndũ ala tũendee ũneenanĩsya? Nĩtwaneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Azimio. Amwe nĩmeasya Azimio yĩ sawasawa, yĩ kw'o, yaĩlwa rebrand. Angĩ measya Azimio nĩyathelile, no ta yathelile yo. We naku woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ngwatanĩo ĩno ya Azimio? Mavĩndũe ĩsyĩtwa ĩ, kana mathi na ĩsyĩtwa ĩsu nginya ĩlevenĩ? Na yu nĩenda tũkũanĩngĩa, na ngwĩe nĩngwosa ũtũmani waku ũsemba Facebook oyu, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ wavika vo, enda ũshare. Tino kũshare, nĩ kenda ũsĩthĩa nĩwatũma nguluvunĩ, watũmĩa mũnyanya nĩ kenda ũsĩthĩa onake nĩwethukĩĩsya na aete woni wake, nũndũ kĩla woni nĩtũũnengaa ndaĩa. Semba YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, ũndũmĩe ũtũmani waku vau, namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩngwĩtha ndiosa maũtũmani menyu onthe ĩtina wa ndatĩka syathi mũno 30. Yu atongoi, ndakĩtalĩ, nenda kũsyokethya kwaku. Yes. Ĩla ve kĩndũ ũkwĩw'a wenda ũweta vu twauma ĩtina, na ũkalikĩlya o vandũ o kwa mĩtũkĩ, nũndũ vu Kĩlonzo waminĩla yu, nĩsĩ vatona wĩw'a ũyũmangwa kidogo. Ĩndĩ twĩ vaa ũneenanĩanĩ wa United Alternative Government, oyu mwĩ mũkwete kwĩyĩtũ. Kyumwanĩ kĩĩ nĩtwonie atongoi amwe, matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DP, Justin Muturi, na Peter Munya wa kyama kya PNU, na wesaĩthya nĩmeũkaya ĩũlũ wa Gachagua Rigathi, ũla nĩ wa mũtongoi wa kyama kya DCP, na measya mewa mavunzye syama, namo mayĩtĩkĩla. Amwe ma Jubilee ta Anthony Kibageni nĩwatũnamwĩwie, nĩ wa Jubilee mekũya Migori na Matiang'i, nĩmeasya Gachagua, meew'a nĩtwakũmabuli in a way. Gachagua asũngĩa asya, nĩ vai mũndũ nĩ avunzye syama, kwanza syama syĩ mbingĩ, nĩwoseo nĩ kenda turnout yĩthe yĩ mbingĩ, nĩ kenda twĩnũkye Ruto. Easya kana syama ii syonthe ikwasya one term, nĩmeĩw'ana menũkye Ruto. Ngwatanĩonĩ ya opposition kana ya ũlei, vena maanĩko? Asanti. Kũlingana na vala nĩ ngwatanĩonĩ ya United Alternative Government, vai kĩla mwanĩko. Nĩ kyaũ kĩvo? Kĩla kĩvo nĩ kĩla kyama kĩũmantha umaarufu wakyo ngalĩko ĩla kĩkwona kĩ na vinya. Ũkũsĩ nĩ ala me na Jubilee matongoesw'e nĩ party leader, deputy party leader woo, Mheshimiwa Fred Matiang'i, endee na ũmantha, yaani, vinya wake wa kĩsiasa kana uungwaji wa mkono upande ũla akwona kwa mĩtũkĩ atonya ũkwata andũ. Na nokyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua endeesye, nokyo Wiper Patriotic Front twendeesye, nokyo DAPK mendeesye. Na kwa ũu, vai na mwanĩko wĩvo. Kĩla ndonya kwasya nĩ Kenya, nũndũ Akenya nĩmetĩkĩlile vĩthĩwe na kyama mbingĩ, na kĩu kũlingana nakwa, mũndũ w'onthe kana mũtongoi w'onthe atonya kwĩthĩa akwenda tũsyoke kyamanĩ kĩmwe, o nakwa ndiĩtĩkĩla. Ta mũtongoi ndonya kwasya ka kĩla kyama kĩtĩkĩlw'e kĩthi kĩsũngũke Kenya, kĩthoosye kũla kwĩ ene nthĩ, kĩkwatwe mbau kũlingana na ũndũ kyaĩta. Kwa ũu, ithyĩ ta opposition, United Alternative Government, twĩ na thĩna na kĩla kyama kĩkwĩta kũla kwĩ ene nthĩ. Ene nthĩ nĩmo makethĩwa na, nĩmo makwĩthĩwa na mwanya mũnene wa kũsakũa nĩ kyama kĩva makwenda kwĩthĩa me nakyo mũno. Na nĩ ũkweli kana kyama kya DCP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua nĩ heavyweight, kana nĩ ena vinya wa kĩsiasa ngalĩko ĩla aumĩte. Na kwa ũu, ena vinya ũsu, ti kĩndũ kyele ũkyosa lightly. Nũndũ ndĩthukĩĩsya your party leader ũmũnthĩ, mũtongoi wa kyama kya WPF, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, easya kana mũkwatene vyũ, ngwatanĩo ĩsu ĩkwatene vyũ, na no nginya mũmwĩnũkasya President Ruto. Ĩĩ, kĩndũ kya mbee waĩle ũmanya, Mheshimiwa President William Ruto ti walk in the park. Na ndongoi syonthe sya kyama tofauti nĩsyĩsĩ kana ũsu nĩ, ti mũchache. Na kwa ũu nĩ kenda tũmwĩnũsye, nĩ lasima kyama ii syonthe tĩkwina one term, tũtũngĩanĩe vinya witũ vandũ vamwe. Kĩu nĩmesĩ. Nũndũ nĩmesĩ kũtilĩkanu nĩ kwony'a president mwanya wa kũsyoka ĩngĩ. Na ku kwĩthĩa our ultimate objective kana ultimate goal ya mwisho vyũ nĩ kuhakikisha kana nĩwatw'ĩka one term president. Na kũmũtw'ĩkĩthya one term president nĩ lasima kyama ii syonthe syĩkwatĩanĩe, sitakwenda na sikwenda twĩthĩwe na mũndũ ũmwe kana mũtongoi ũmwe katika ũlei akomane na Mheshimiwa Ruto katika ballot 2027. Thank you. Na kĩu nĩkyo twendete. Ngũtũngĩa vaya, nĩ ndana, mũtumĩa ũya, Bwana Kilonzo ndaya nĩmũnengete. Ndanasũngĩa miradi 10. Lakini kĩla ndonya ũweta stadium ya Kitui, o iti ĩvuti nyie, ta nĩ mbunge ya Kitui, nĩnavĩtũkĩthisye milioni 37, budget ĩno twĩ nayo. Ĩno mũvĩtũkĩthisye. Ĩno tũvĩtũkĩthisye oyu ya kũseũvya stadium ĩsu. Milioni siana? 37, ĩ katika budget ya Kitui, nĩnavĩtũkĩthya nyie mwene ya kũtetheesya kũseũvya ũu. Imaanisha nĩ incomplete. Imaanisha nĩ incomplete. Na ninye navĩtũkĩthisye. Kĩva katika control of budget, budget itu ya uploadewa, no asisi. 37 billion Kenya shillings by the county government of Kitui, financial year 2026, 2027. Thank you. Wakili, twĩvu, nĩkenda nĩthi kwa Kilonzo. Yes. Nĩendai, wakili, ũtũsũngĩĩla vu ĩũlũ wa ngwatanĩo ĩno ya ngwatanĩo. Ngwatanĩo ya ngwatanĩo. Ĩsu ngwendaa. Nĩvo ngwenda tũkũlany'e nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya Azimio. Nũkwona ta meũkwatana ũma, nũndũ mheshimiwa asya, makwatana mayenda na matekwenda. We naku, nye naku nĩtwĩsĩ kana opponent pia no atũmĩe nzĩa ingĩ kwosa amwe moo, akatwaa ngalĩko ya kwake. Ĩndĩ measya ũmwe woo athi, nĩ President Ruto wasinda. I want to be the devil's advocate. Let me say that. One, ũvande wa Kenya Kwanza, pai doubt, ũla ũketwa presidential candidate no? Nĩ President Ruto. Nĩ Ruto. Na every other Kenyan and every other person, yani kĩla mũndũ w'onthe nĩmesĩ mũndũ ũla ngalĩ ũketha e ballotinĩ no? Nĩ President Ruto. Kwa maoni, kwa woni wakwa, to them, isu nĩ advantage. Tondũ they are not mincing their, nĩmesĩ. Now, ngalĩ ĩngĩ, nĩmekwasya ĩ, tienda tĩkwatane, tĩkwate mũndũ ũmwe atumisye Ruto. We mũndũ ũsu nũ? Ithyĩ ĩkũlyo ĩla nĩthĩtwe ndiĩkũlya, we mũndũ ũsu nũ? Nĩenda twĩthwe ti practical. Measya nĩmokotangasa kyote. Nĩenda twĩthwe ti practical, Erastus. Ĩla Matiang'i wookie kuma kũla waĩ, vandũ vala vambie kũthi nĩ Kisii. Kwoo. Na athi ku Kisii, asya nĩwe ũkatw'ĩka president. Wasisya andũ aa angĩ onthe, kĩla mũndũ aendaa kwoo. With respect, ona wa Munyoro, iwe atindaa wa Munyoro, nĩwe wasyaa Murima, Murima. Yani kĩla mũndũ akwatĩĩe kwoo, na vala ũĩ asyaa nowe ũkanyuvwa. Ĩkũlyo nĩ, ĩla vevikwa vandũ vatw'ĩke ti Matiang'i, Akisii makeew'a mũyo na makeetĩkĩlana na andũ, nĩwe naisye andũ ma siasa maikũ involve andũ nthĩnĩ ya decision ĩla meũmake. Wakili, ũtanamba kũendeea kidogo, measya ĩ, yu kwa ngelekany'o ta syakwa namwĩthukĩĩsye asya, enda ũtw'ĩka president. Ĩndĩ aema ũkwata mwanya ũsu, akakwata mbau ũla ũkanewa mwanya. Angĩ namo measya ũu. Onthe measya tũkakwata mbau ũla tũkeew'ana. Mboya yakwa nĩ makakwatana na maikwata mũndũ ũmwe, nĩ kenda wĩthĩe mũndũ ũsu nĩwaumya ũla wĩvo. Lakini nĩna doubt nthĩnĩ ya my mind kana andũ aa makakwatana. Ĩsu nĩ ĩkũlyo mpaka mwisho. Nĩũkũlĩtye. Nĩna doubt and I think time ĩkesa ũnzũngĩa. Tondũ kĩla ũmwe woo, andũ aa me foot soldiers. Na weethukĩĩsya foot soldiers syoo, kĩla mũndũ easya nĩ ngania, nĩ ngania, nĩ ngania. Na measya ũu nĩ kenda wĩthĩe nĩ ma remain relevant. Ũketha nĩngũlw'a, in as much as measya yu taweta mũndũ tene nũtonya kwonekana. Kwanza kwonekana kwake nĩw'o ũseo, onekane tene, avĩndũe, tũete wongĩ. Nĩngĩ atindie avithanĩtw'e nĩkĩ? Nĩtaĩle ũmanya in good time. Nĩ kenda wĩthĩe etha nĩ His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, and I pray it is him, wanewa kĩvĩla kĩĩ. Yaani, ona nini syĩtawa Akisii, matavwe mewe yuyu, ũndũ mũna support ya Matiang'i, support isu yonthe kwĩ tene. Kwĩ tene tũtwae kũũya, nĩ kenda mesũvwe tene. Lakini wona twekala mpaka mwei wa thanthatũ, mũmeti Matiang'i, ai, no measya afadhali tũsyoke kũla kwĩ Ruto. Andũ aingĩ mekwasya ũu. Wakili, nĩenda ũminĩe na, we have Linda Mwananchi. Linda Mwananchi ĩtongwe nĩ Sifuna. Mena tour ngalĩko sya Western. Measya nĩ Sifuna. Deputy party leader wa DCP, ũla nĩ Cleo Malala, ĩyo aisye kana nũtũmiwe nĩ Rigathi Gachagua. Amwĩa kana Rigathi Gachagua ekwata mbau Sifuna kũtw'ĩka president. Yu Linda Mwananchi nayo nĩyoka ĩsavunĩ. Nĩtwona deputy party leader wa DCP ayasya party leader wake ekwata mbau mũtongoi wa Linda Mwananchi. Ndisũngĩa. Nĩ ĩsavu ĩĩ yonthe yĩsaikala. Ndisũngĩa kwa second, na nĩsĩ mwana-a-asa vaa eteele, eteele. Kĩtovya. Yu nĩenda asya ĩ. With respect, nĩenda twĩthwe twĩ practice, tũikakengane na tũikakengela matwĩloela. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, o kũũ Kamba, asya nĩ Kalonzo wa Musyoka. Athi Kisii, asya nĩ Matiang'i. Yu nĩw'o anatũmanie kũũya, asya nĩ Sifuna. Yaani, makĩta ũthaũka na akili sya andũ. Nĩ kenda wĩthĩe mwĩtavw'a kĩla mwenda, ĩla mwĩku. Nĩ kenda mwauma vau mwasye, "Ah, ona Gachagua ndaisye nĩ kyaũ, ndaisye nĩ mũndũ ũũ witũ." Ai Kisii, ona ndaisye nũũ. Ai, nĩ kenda wĩthĩe andũ asu nĩmekũ associate nake. Lakini we nĩkĩ kĩla mũndũ ũkwenda yu kũla waĩle ũwetwa? Wa Munyoro alile ũthi vaa Central nĩkĩ? Na nĩnĩmũnengete ndaĩa, kwanza nĩnĩmwendete. Alilo Central akasya tũinyuva nini Sifuna nĩkĩ? Tũndũ iwĩsĩ awete kyu na andũ meũkwĩa thũkanga itenda mũndũ ũngĩ. Kũu atũmanie Western, nũndũ Sifuna umĩte Western. Nũndũ umĩte Western, nĩ kenda wĩthĩe andũ meũkũnanga moko, tũndũ mendete kyaũ? Mendete Sifuna. Sifuna. Ti we ũkũnanganĩwa moko nũ Sifuna, nake iwĩsĩ atũmana kĩndũ kĩngĩ. Kũũya andũ mekwasya tũndũ nĩwosie andũ maku. So that aspect of kwĩthwa maiweta tene, maikũĩkĩanĩa, na ĩmeũtũ confuse the country. In fact, nyie nĩenda mawete as early as now. Wĩthĩe twasya, nĩ kenda mũndũ ũsu ũkũweta, etha nĩ mũndũ wa ũthooa, athoowe tene, nĩ kenda tũmwathũkĩange. Aũndũ aa onthe they are equals. Lakini ũtĩla mũmwĩkĩte ũtĩsya kwĩka ati, ii, kwanza ĩla kwĩmumya tivo ũkathooelwa. Kilonzo. Ĩĩ. Yes. Measya, Mheshimiwa Ndakĩtalĩ, vaa yasya makwatene vyũ. Andũ aa mekwatene na ti mathangaau. Na challenge ĩmwe kwĩsa ũmathĩny'a nĩ kana mũndũ ũla wĩ active katika opposition no Rigathi, ũla tũkwona ena maũndũ wendeesye, na nĩtũnonie na by-election ya Ol Kalou, amewin na percentage ya vaasa mũno, na kĩndũ kyu kya tũtũnga back to factory settings. Na tweka masavu. Na masavu maitũ ti mathũku. Mwĩkũyũ eka mũtuo wĩthĩaa nako. Amina kwĩkĩa spirit yake na feelings yake vandũ, nĩ vinya mũno kũmumya. Na wasisya by-election ĩsu, maybe naĩ eye opener kũla kwĩ Ruto, kana kũla kwĩ Kenya Kwanza, kũmanya mwĩkũyũ wa akũvangĩlĩte va. 92 mekiu na Matiba, na 97 mekiu na Kibaki, na 2002 mekiu na Uhuru, na 07 mekiu na Kibaki, na 2013 mekiu na Uhuru, na 2017. Lakini myaka ĩsu nakũtalĩla yonthe mayasinda kĩvĩla kĩu. Na nĩyo Moses Kuria, ona ũitũ ũnene nĩsye vandũ enene ya syĩndũ isu, ũnameie, even with a single vote, mũlete ũnenge Ruto kula single vote, still you'll be in State House, which is true. Numbers ino ũkwona mothi nasyo metũtavya katika social media, 7, 8 million. Isu no jaba. Tũmĩte jaba katika ĩla lugha ya Gen Z. Numbers syoo syĩthĩa around 4 million, slightly above. Sya last time wasyongelania syonthe sinaĩ that 3.7. But nũndũ wa with the new registration, syũka kwĩthĩa 4 million slightly. Na ve kĩndũ kĩmwe kĩthĩtwe Kenya, wenda kwĩthĩa mũsumbĩ, of course, numbers sya mountain nĩ mataa. Nũndũ yona twamĩnenge that 4 million plus, half of that is 2 million. That's a lot for presidential candidate. Na nĩũkwona for the last 60 years, is it since independence, mena 34 years, mena 29 years of deputy president, or rather vice president, na mena 35 years of president. Wongelania those are Ũtalĩte 10. Nĩtalĩte ya Kibaki 10 ta vice president, na ya George Kinuthia 11. Ongela ino sya Josephat, two, was it two or one? Alafu vena Rigathi na vena Kindiki still, assuming. Although Ngema ve ũndũ ilye. Ngema nĩsĩ ĩkwĩte four tribes. Gikuyu, Embu, Meru, Akamba. But wasisya Gikuyu, nĩmo menjoete syĩndũ isu syonthe naweta. 35 years of one being president and 29 years of deputy, I mean, vice presidency. Kyu nĩ kũtavya kana nĩ numbers kĩla mũndũ anene kũatĩanĩa nasyo either way. Na opposition no mbika moke kumya candidate deputy kuma mountain for them to enjoy that. Nũndũ malea kwĩka kau na twĩna Kindiki kũu the other side, imaanisha we might enjoy a good percentage of this 4 point plus. In terms of organization na campaign, opposition mena ĩvinda ya, mena wĩa. Nũndũ katika candidate isu tũneenea syonthe, and Kenyans nĩ moi, and Wakili and Erastus will tell you, kwa mũndũ wonthe wĩsĩ what is governance, apart from Kalonzo Musyoka, none of those candidates unaweza mweka kwa mahali tu na umcompare na Ruto. Apart from Kalonzo Musyoka, I want us to be honest on this. Kuma vala ve Rigathi ndũmũcompare in terms of performance na Ruto. Sifuna the same, Matiang'i the same. Syĩndũ isu nĩtũidebatĩte vano, Matiang'i was there, very superior and all that. Okay. Education na mess. Interior, akũperform. Because na syĩndũ i passport ũkwona isi kuma na 1 week matie syĩ mess. Alimũ twenda na with the new CBC. Mametia ĩ mess, because consensus ina ethĩa serikali ĩno ya manza alimũ ya mongela. So, ketha nĩ mũndũ ũkuelewa what is governance, we can say, yes, within the team, only one candidate that can fit to compete with Ruto. That is Kalonzo Musyoka. Ũsu nũndũ ũsu nũkuelewa governance and all that. Na in case mamũ short change ũũ tũkwasya mathi kũya makekwasya nĩ Matiang'i, masyoka kũu makwasya nĩ Sifuna. If we are Sifuna, we politician ndianene kũũmakya. Sifuna atewe nĩ Gen Zs, eh? Na nĩkĩte andũ masavu. Gen Zs ithiawa syana nditi. Wendaa nako supermarket ũkona kekwatĩla toy, right? Na kakemea vau mbika ũkoye toy. Na amina kũa toy ĩsu mwavika mũsyĩ, ũkwĩthĩa nĩkolilwe. Manete timu ĩ tuko kadi. Nĩkwatio iyo na nĩkwatio ĩĩ nĩtwamina mi ũtesa kuwa what is tuko kadi. Nomo mokie na kĩndũ kyetawa mimi ndio Sifuna. Mimi athela. Na ala nĩmakwataa kaindo na mekalekya. Measya metele 2027, menũkye mũndũ. Yu ona wamasya Gen Z maingĩ nĩmambĩĩe ũvingũka kĩlĩko. Nĩwĩsĩ, ĩla andũ manambĩĩe kũsomewa syĩndũ isiendesyo nĩ silikalĩ. Yu ta ũyu, ngũsũngĩa ku ngũlilikania nani, Erastus, eh? Numĩte Kitui. Na Kitui ũndũ kilyĩ, malelũ peke yake. Twambĩĩte Central, kũya Mwingĩ, North, West, na kũĩthĩwa South na East. Isu sya itano. Kwĩna matalĩ mendee. You can confirm that. Isu nĩ syĩndũ itano already. Nendaa kũtalĩlya 10. Wasyoka kwĩna markets. Isu ona ndũtala, nũndũ nĩ distributed. But ve ĩmwe nzelu ĩka Mũvũngũ. Kwĩna stadium, kwĩna State Lodge. Nakwala, kwĩna Ũmaa Dam. Aya, nĩendeswe. Na kwĩna Huduma Center syakĩtwe kũndũ ona KMTC na syĩndũ mbingĩ. Ona ilasi, ve kĩndũ tũlawa, nĩsĩ tũsiasyo ila tũkwenda kwona methonĩ. Oyu wathi kĩla sukulu Kitui County, no ũkwonwa nĩ block nĩma, and you can do this practically to schools. No ũthi kĩla sukulu mwalimũ akwĩa, this block extension, ĩĩ nĩ Kenya Kwanza, ĩla ĩnokie, nũndũ wa kũ accommodate the new curriculum. Nũkwelewa? So, Ruto is performing. Wasyoka katika system ila ingĩ sya kawaida sya economy. Look at our inflation. It is now at 6 point. From the 9.6 ya Uhuru. Sisi katika foreign exchange reserve. You can imagine from 5.6 now to close to 13. Nũkwelewa? Sisyo syĩndũ sya kawaida ona mĩtu ĩtũya ya lĩu. From 250 to 150. Na syĩ kũu supermarket. Na isu syĩndũ isu twĩna twĩkeka. Sisya farmers, ũndũ meiĩtwe nesa. Mumias, na andũ ala mekwĩka sukali. Nina yu Kilonzo. Nũkwelewa? Alright. So, wasyoka katika tea factory, the same. Wasyoka katika syĩndũ makwĩka syĩkwĩtwa empowerment na Hustler Fund. Hustler Fund ĩna andũ 27 million. Nĩ ya andũ, twasye andũ asu monthe me 27 million, nusu ti ala serious, kana twasye nusu maona ta andũ taitũ tũtakwenda Hustler Fund. We have over 10 million people using Hustler Fund. Atongoi aa maingĩ ma opposition mendaa kũtwonethya mbesa isu nditi, lakini matavasya vaa kamerani. Ketha kwa kuona 500 nĩ manini. Kĩndũ tũtonya kũũtavya nĩ kana kwaku no methĩwe me manini, lakini kwa mũndũ ũngĩ 500 nĩ kyaũ? Fair enough. Maingĩ. Thank you. So the point is, Mina yu. Going to elections, Akenya makoka mekale nthĩ na makwambĩa kũevaluate. Yo, andũ aa tũmeta Azimio, either they rebrand and then we have the same monkeys, you know the way they say, na Kenya Kwanza, na ala matũtethya, na makethĩa Ruto no watũtethya. Asante. Mũnenge. Kwaneena mũno Kilonzo. Asante. Ndakĩtalĩ ve kĩndũ wenda kwa mĩtũkĩ vyũ nũndũ nĩenda tũkwanĩngĩa ĩngĩ nĩ kenda wĩsĩthye twayũsoma feedback ya mwene nthĩ. Asante. Nena nĩ mũvea, nĩneethukĩĩsya mũneeni wa kũneena. Ii syĩndũ nĩ mbingĩ ila aweta, lakini nĩ ũseo nĩ kwĩthĩa aneena maybe atesĩ kĩla kĩ katika ground. Na ĩvu nĩvo nyie nake tũtonya kũdiffer. Nenda mũndũ ene nthĩ waenda una Malalani. Vala nyie nĩsakwĩtwe. anengane kĩlasi kĩmwe kĩmwe nthĩ katika masukulu ma Endau na Malalani ala registered ma primary school me masukulu 22. Secondary. 22. Nĩ secondary, ti primary. 22. Secondary. Nĩna Yũkũ primary, Yũkũ secondary school. Vala nĩneekie harambee nyie mwene. Nenda mũndũ aume Yũkũ atangase kĩu. Endau secondary school, Malalani secondary school. Nĩnengwe Saint Ignatius Secondary School, kĩlasi kĩmwe kyakĩtwe nĩ William Ruto, Endau Malalani. Okay. Kitui East Constituency. Number two. In short, kidogo, nũkĩte kwaku, nũkĩte kwaku. Number two. Nenda mwene nthĩ atũtavye mũtumĩa ũũ nĩwasya project isu sya aweta vano, including lelũ ũla umĩte kuma Sombe ũkĩte Kidata. Tu nenda ũnene complete thing ta soko wa Kakongo. Ũla wĩ Kĩomo Kĩethani. Ũsu nĩnetĩkĩla. Lakini isu ingĩ syonthe, nenda ũndavye status yakyo. Na mũno mũno, nĩnengwe report ya ũmadamu. Okay. Nũndũ kũlingana nakwa, ũsu tiw'o. Nũndũ numĩte ground. Aye. Finally, nĩneew'a aneenea ũvoo wa Ekũyũ kwĩthĩwa mekalĩte ũsumbĩnĩ myaka mĩongo mingĩ. Nthĩa ĩsu ya kũthi ti ntheo. Nũndũ nĩ nthĩa ya kwonany'a Ekũyũ mayaĩle ũtw'ĩka kĩndũ ĩngĩ andũ angĩ matanakwata. Na ethĩwa ũu nĩwakwenda tũthi, anake President Ruto anekalie myaka 10, ekala myaka 5. Moi Kibaki, Moi ekala myaka 34, nĩ 24. Achoka ongelela yake ya kyaũ? Ya vice president. Kwa ũu ũkenda tũthi ũ wake. Nĩwaĩle kwĩthĩa kuma e wa mbee kana wa kelĩ, tũnenge mbaĩ ila ingĩ. Asante. Lakini ũsu tiw'o tũkwenda kwĩka. Katũsiase siasa sitakwasya mbaĩ ya na mbaĩ ĩno, tũsisye ũseo wa mũndũ. Na nĩwe mwene nĩwawetai ukweli katika alternative opposition kana alternative government, ũla atonya kwĩthĩwa atonya match in terms of credentials na governance. Kũla kwĩ Mheshimiwa Ruto nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Kĩu nĩnetĩkĩla, lakini syĩndũ ino ingĩ nĩtwaĩle kwĩsisya na metho, na nũndũ nyie numĩte from the ground, nũseo tũneenaa syĩndũ tũkwamba ũkũlya. Na nĩkũlya ene nthĩ ma Kitui matũtavye, kana ene nthĩ ma Ũkambanĩ matũtavye syĩndũ ini syaw'o. Na namba ya mwisho, syo syĩndũ isi kwĩkwa ĩ, state launch ĩla yĩ Kitui yetete unĩko mwaũ kũla kwĩ mwene nthĩ wa Kitui? Wakili. Nĩna syĩndũ ilĩ kwa mĩtũkĩ vyũ, yes, thank you. Kya mbee, na nĩ ta ĩla ĩtawa devil's advocate, ta mawakili tetaa syĩndũ ila difficult. Station ĩĩ ya Mũtongoi TV yĩthukĩĩw'e na yĩloelwe Ũkamba w'onthe. Ona Ilovi na kũndũ kwingĩ. Nenda ũkũlya Akamba maitũ, being honest, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akaemwa nĩwa flag bearer, nĩtũendeea kwĩthwa ti opposition? Yu nĩ ĩkũlyo ngwenda wĩthĩe nĩtũũyĩthaumya. Tondũ kwĩanana naitũ, it is obvious and we pray na twĩvoya yĩthĩe nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Lakini ĩkũlyo nĩ, yakatw'ĩka ti we, nĩ twĩ ready kũ face that reality? Ya kelĩ, ndienda kũdiffer kidogo na mheshimiwa baba. Ndakavũthĩĩsye andũ meetwa Gen Z. Gen Z, nĩnĩdilĩte na andũ ma Gen Z sana. Na andũ asu meyũmbanĩtye, Erastus. Andũ asu meyũmbanĩtye, including kwĩyũmbany'a kũsunga ikula. Nũsĩ naku tene tũyĩthaa na andũ maũisunga. Na tũyaĩle kũ underestimate kĩla andũ ma Gen Z maĩle kwĩka. Kĩla ndonya kũ advise both sides, mũndũ ũla ũkũ underestimate Gen Z nũketha na thĩna. Tondũ ona ve angĩ neewie masya makasiĩĩa inya maikathi ũkũna. Nũsĩ imwana ii ikaĩsyĩtwe kwa ndaĩa, mena maũndũ maingĩ. Vai ũla matekaa na makambĩla. Kwoou nũseo wĩthĩe nĩta appreciate their effort na tĩkesa ũmaneenea ta mate maana. Ta ũkĩta kwasya, "No mbua ĩvĩtĩte." Tondũ ti mbua ĩvĩtĩte. Nũsĩ tĩendee na kumya syana mbingĩ kuma universities, na ingĩ syĩ, yu nĩndĩ siendee, na ingĩ syĩ syomanya kũi mawĩa mokĩte. Kwoou kaindũ ku mũndũ wĩsoka kwata akambĩĩa ũkatiuni kyongonĩ kyoo, we nĩsoona kula mbingĩ syetwa vandũ mũtaĩle. Aya, thank you. Nũndũ wa kĩu, na ĩndĩ yu nĩenda tũneenanĩsye ũneenany'a wa mũthya, na Kilonzo yu nĩambĩa naku. Yes. Kyumwanĩ kĩu, yes, President Ruto, yes, ombanisye makili na makili, yes, ma andũ tũmete, yes, ene nthĩ vaya State House. Yes. Twambĩĩe wa kwambĩlĩlya akũna Quakers Church. Yes. More than 5,000. Yes. Wa kelĩ, oka, etha na atumĩa ma ndũa. Yes. Amatha maũndũ maingĩ nginya matw'ĩka nĩmakũĩvwa silingi 3,000 kĩla mwei. Angĩ measya ĩsu nĩ singa. Yes. Nĩngũnenge mwanya ũtũtavye kĩu. Yes. Na mauma vu atw'ĩka nĩmaumaa vu na kĩndũ. Yeah. State House kwaendwa kũtw'ĩka kwĩendawa mana. Yes. Kuma vu nevosie ya, yes, ũvangĩtwe. Yeah. Asu me vakuvĩ 10,000 plus, me, yes, andũ me aingĩ. Yeah. Twoka wa katatũ, yeah, masheikh namo mathoka State House. Mavangwa ĩsyo. Wa kana twĩ na private security guards. Yes. Namo mekwata? Mavangwa. Oh. Nĩkĩ President Ruto kũtũmĩa State House kũkũna siasa sya 2027? Kilonzo? Agenda yake nĩ bottom up, and that is now the bottom up, eh? Andũ asu monthe metiwe State House, angĩ nĩkwatya manavika vu, no ũla kamera sitoonania, na angĩ makwĩw'a kwĩa because of the feeling wĩkĩtya me State House. Number two, that is what we call a strategy. Strategy, structure na network nĩsyo Ruto endesye. Na isu nosyo syĩndũ ila itonya kũtethya ũkwata kĩvĩla. Side ya opposition, syĩndũ syoo no itatũ. Mendesye kĩndũ kyetwa emotions, excitement, na wave. Na wave ndĩũtethya. Nĩyo kĩtumi nakwĩa, ta syĩndũ imwe ta isu ũkwona sya tuko kadi nini, kwĩta rally andũ mekwatĩa na syĩthela, mimi ndo Sifuna na syĩthela ũũnĩ. Isu nĩ wave, na excitement na emotions. Ĩĩ ngwendaa kũtavya wakili vaa ĩ katika Gen Z. And we are trying to educate them, eh. Nĩsĩ Gen Z wakwata kamera ĩmwe, nichague, nitafanya maisha yako ikuwe rahisi, anakuona mkombozi. Not knowing, hiyo ni lugha ya mwanasiasa. Twĩsĩ politicians, they know. Vai ĩvinda maisha maitũ makesosyoka nthĩ mendete ĩũlũ. And you can study history where we are coming from. Okay. In 2 years, mũkate ũũ tũkũa silingi 64 to be 100. And that's why I tell people, we better prepare this generation. Katiba kaitũ katũnengae 50 plus 1. One ti percentage. This one nĩ kula. Nĩ kula. Kula ĩmwe. Last election, nenda ũ imagine Ruto anakwatie 7 million na Raila akwata 6.9999. Na tũkwassume yu ti Ruto na Raila mevu matonya reason, nĩ Gen Z manene ũvĩvya this country. And we have to prepare them about the reality. Whereby ũũ nĩtũtevo makathi election na katiba kasya 50 plus 1. You saw what happened in parliament. And I'm telling parents, tũsomethye syana sitũ. Parliament ti vandũ va kũlikwa through ũkota. That is a protected place and anything can happen there. Na ndwĩkwatya kũ blame government for what is happening. Mendie katika street matasomete document. Well, wameenda shule, wamesoma. But menela nĩmolaa kĩla nini ya kuanalyze syĩndũ, kwi process na kũsielewa. Nũkwelewa? Okay. Na makwenda kwosa syĩndũ na excitement, which is wrong. Na ta asyai ithyĩ twana no masomethya tũmaumye vau, wĩthĩe nĩtwamoĩvya nũndũ wa ũnĩ. Otherwise ũnĩ no twĩthĩe tũkũya generation nzũku. Ta kĩndũ kyu wakili ũkũweta kwasya no asyaĩe mũsyai. It is true, Gen Z can do that. No asyaĩe mũsyai kana amũvingĩa ndakayũkũne kura. Esiendete ũkũnĩa mũndũ fulani. But is that what we need as a country? Kaa nĩ katiba ka Kenya, Article 37, the right to demonstrate. Katiba kaa kekwasya syolo demonstrate ndianene ũvingũa nduka yakwa. But now we are taking it casual as a country that kwetana maandamano, twanene ũvinga nduka na alimũ metwĩa twĩkatwae syana sukulu. Na twendee na ũsherekea kĩndũ kya mũthemba ũsu. As a country, we are going to the wrong direction if we entertain that. Okay. Twĩke syĩndũ ila syanĩwe. Asante. Nũmbelewa? Ĩĩ. Na twendete katika election, nĩtũkwenda twĩthĩe na election tũsisya nĩ kyaũ kĩla tũtonya kwĩkĩwa kana nĩ kyaũ twĩkĩtwe. Tũyĩla andũ ngwĩw'a makwasya mekwona kĩndũ Ruto wĩkĩte. Na it happened to Kibaki. Kibaki 06 07 amenetwe ũndũ Ruto amenetwe oyu. In fact, nenenga andũ nele mũtũngi wĩ syana Kĩtheri school. Kwĩ andũ maĩ matonya ũkwata Kibaki then mamwĩkĩa ũu. Twĩsĩ ũũ kwĩ mũndũ ũtonya ũkoma na Ruto amwĩkĩe mũtũngi nĩguo atheũke. But ĩla ũkaumala, ũndũ wakili, ũndũ Erastus wetie Uhuru. Uhuru aĩ Nyayo, woneko nĩ wambe na andũ. At all the mess. Athi Embu, church ĩsu, reception ethĩwa. O kĩla vandũ wauma. Kĩla vandũ, but akumala, anaĩ kyaũ? Nĩtũnamũmenete. Kalonzo. Onendesye. Kũu State House wasya nĩ bottom up. Yende. State House nĩ bottom up yendee, na nĩ kĩndũ kĩseo kyendee. Na katika siasa, you need structures, you need strategy na network. Na State House nye naku nĩtwĩsĩ nesa kana nĩ national asset, ĩtaĩle kũkũnĩwa siasa sya mũthemba, sya ngalĩko ĩmwe. State House ti vandũ va kũkũna siasa. Ũla ũmetĩte vau is the owner of the house. At the moment, for those 5 years, Ruto nĩwe tenant wa State House. Kũ ena ũthei wa kwĩka ũndũ ũkwenda. Yes, ena, no eke syĩndũ isu syonthe, na no wane nũkwĩta andũ. Na nũndũ namakomany'a vandũ vangĩ, kũmbany'a andũ ma mũthemba ũsu amatwaa in other areas, inaweza kuwa very expensive. Number two, kũ nĩ kwake. Ona president ĩla ũngĩ ũkoka, ona twasa kwona ĩtha no Kalonzo alika vau, aketwa andũ vaya State House, nũndũ nĩ kwake. So issue ya kũmete vaya, that is not an issue. Na ata twĩ na mũndũ waitwe, ati ketha ndwĩ mheshimiwa ndũthi State House. Eka ete andũ monthe ũkwenda kwĩta mathi State House. Thank you, Kilonzo. It's a public house. Wakili, ngũka kwaku, eh? Okay. Kana ngũka kwa ndakĩtalĩ. Mwĩasya president akũna siasa State House, mwĩasya isyathĩte isu nĩ siasa ũkũkũna. Kilonzo, twene bottom up. Ĩĩ, nĩnamwĩthukĩĩsye na nĩkwatya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya nĩmakwona. Ũla nĩkwasya William Ruto nĩ one term. Ĩmaanisha nũndũ ĩĩ nĩ classic example ya ũla ũndũ one term ĩla kwĩthĩa. Ala twĩsĩ ta Kenya, maana ya ũsumbĩ na nyũmba ya ũsumbĩ yaĩle ũkua na dignity na decorum. Na kwau, nenda Akenya nũndũ nĩ oĩ, Mangungu, ndaje nĩ bottom up, kũnengwa silingi 5,000, 10,000. Mangungu nĩ nthĩ ĩva katika dunia yasovwa, ikaendeea nesa na tokenism? Nĩ nthĩ ĩva? Na mona ĩmwe nĩmasũngĩe vau. Kĩu nĩwe kũmaanisha ndũkũelewa kana nyũmbanĩ ĩsu nĩ nyũmba ya ndaya, nĩ nyũmba ya ũsumbĩ, ndiĩle ũkũnwa syĩndũ ii cheap politics. Na nĩkyo kĩtumi tũkwona ũu, Akenya nĩmosũngĩa. Namba ilĩ, Sifuna factor na youth Gen Z. Mũndũ ũla, nyie nĩ na myaka 32. Mũndũ ũla akũthaũka na amũika ma nthĩ ya Kenya akwona ta ilĩko kyoo ta kĩkomete, nũkũkomana na amũika asu, nĩ ovo nthĩnĩ na ala angĩ. Na nũndũ nĩtwoona representative wa Kenya Kwanza vaa, nĩkwatya Akenya nĩmosyaĩĩsya na mone ũla ũndũ Kenya Kwanza government ĩkuĩte amũika. Ya katatũ nĩ kũsisya kwasya amũika masomewe document na asyai. Kĩu nĩkyakyenjie. Oyu nithyĩ tĩsomeaa asyai, nũndũ aingĩ ũmona katika mitandao na kũũno katika social gathering, andũ asu mena degree, angĩ mena diploma, kũu na andũ mena uwezo wa kwĩsomea kĩndũ na kũelewa. Tũyĩsoma kua ta andũ matakuelewa. Asyai nĩmo matũnenge moral guidance, lakini naw'o kĩndũ ila sisovetw'e na Kĩsũngũ na Kĩswahili ta kwasya, Akenya mekwenda ndĩvi ya myako ya nyũmba. Kĩu nakyo nĩkĩkwenda mũsyai aninterpret na nĩnasomie. Ĩla Akenya makwasya, SHA ĩno tũkwĩtewa oyu, ndiũthũkũma. Na mwesa ũnenge mwanya nĩngwĩsa kũtavya Kitui County Government today, ta ngũthũkũma vau, nĩkĩ syĩndũ imwe tũkwasya, nĩ lasima silikalĩ ĩno yĩvo yũke, ĩnũke. Nũndũ wa syĩndũ imwe ta syĩva, ta SHA, nũndũ wa mwasisya katika SHA, ita ũmũnthĩ, Kitui County Government, among other 47 county governments, tũtaĩte SHA ngili milioni zaidi wa 300 milioni ila tũmataĩte. Facts. Ila defunct NHIF tũmataĩte 121 million. Facts from the records ila zivo, nũndũ nĩkathũkũmaa mbungenĩ ĩsu ya Kitui na tũkwataa those records. Yu ũkatwĩa silikalĩ nĩthũkũmĩte ata? Embwa ena ũkwĩthĩa nanengane claims syakwa katika SHA. Mo reject, no reason. Mata patient oka, watreatwa, na ndũnengwa mbesa siũtũmwa kuma the SHA ikoka katika account, nĩ kenda tũkanengane, tũkarestock ndawa, tũkarestock. Mũkaĩlya ũiiti. Ĩĩ, tũkaĩlya ũiiti. Alright. Yu kĩu ũtakatavya ata? Kĩndũ kĩngĩ, ĩkũlyo ĩngĩ twĩ nayo nĩ housing levy ĩno. Nyũmba ĩla ĩkwakwa, na nĩkwatya council nũkwĩsa ũtũelekya, yakwa katika public land. Na ũtw'ĩka nũkwata nyũmba ĩsu katika private land. Kĩndũ kĩ kĩmĩao nĩkĩtĩkĩlĩtw'e kwĩthĩwa nĩ public land, lakini nĩ public private something. Okay. Yakatuta, akwĩsa ũtũtavya. Alright. Sawa, ndakĩtalĩ. Ve document yanene ya very important. Ĩtawa passport. Oyu ve na allegations sya passport kũnengwe non-Kenyans. Nĩmũsyĩw'ĩte andũ ma Southern, ma Sudanese. Nĩ mũnasyonie kũu katika, yes, katika area. Kweli integrity ya serikali nĩ kũthreaten, yani security katika nthĩ. Isu nĩ syĩndũ twaĩle kwĩsisya metho elĩ. Na pia international image. Ve kĩndũ melomanya kana Kenya yitũ nĩ nthĩ ĩnengetwe ndaĩa before president ũno ekwalika nthĩnĩ. Kenya nĩnanengetwe ndaĩa mũno internationally. Na kwa oyu, before Ruto? Yeah, before Ruto. Lakini ĩla nokia na nthĩ ya kuinterfere na the other neighboring countries. For example, Kizza Besigye was arrested here. against the law, arrested in the Republic of Kenya, now suffering in prisons. How do you do that? Number two, issue ya Sudan na RSF, including Sudan, manasya kaawa ka Kenya kekathi Sudan in retaliation ya kwonany'a serikali ya Kenya nĩkwatĩ ũlikĩlĩla maũndũnĩ moo. Na yu nĩwe tũkwasya, nũndũ wa syĩndũ isu na ingĩ mbingĩ. Na mũika nĩtyo mũkwasya one term. Twendee pia, o ina andũ makata moo waitwe. Nũndũ wa masaa, andũ makata moo waitwe. Mheshimiwa Ruto alika, na mũsumbĩ mwene akũkĩla kwasya, mũndũ ũla akũ demonstrate, na athokũ. Kwatha kũũnyita nĩ ndakĩtalĩ, nĩnĩsĩ mũndũ no athe kũũ na akw'a. Na ethĩa nũkwona kĩu kĩ kyaĩlĩte, anoka anasya, ala makwie nũkũmeva kĩndũ. Nĩasya, nete mwana wake andĩlwe na mwana Gen Z, na tũmũtangĩa kĩla mũndũ silingi ũmwe ũmwe, tĩmwĩve, nĩ kenda ew'e nũndũ wa Kenya, ala syana syoo syũwaĩtwe nĩ silikalĩ, makwĩw'a nĩ kenda amanye kana tũmini one term. Thank you. Wakili, twĩ vau, wĩsũngĩa, ve andũ measya ĩ, president ateti osisya ground, o na vaa ground ĩtave ũndũ vekalile, eka co-opt kũthi kũla kwĩ makundi ala mombane, kwa ngelekany'o, private security, church, ta Quakers, CHVs, ou groups, groups. Nũkwĩtĩkĩlana na ala mekwasya president ground nĩ ta wonie nĩ ta ĩthũkie, na yu ethĩa eka nĩ ta makundi mana State House, State House, ou syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩenda kũsũngĩo nĩthi straight to the makũlyo. Kya mbee, ve kĩndũ bro vaa waweta, kĩtawa strategy. Kilonzo yu. Ĩ, Kilonzo, kĩtawa strategy. Strategy, ĩ, nĩwaweta. Na tũikaenda ũvũthya strategy kũtũmĩka nĩ Mheshimiwa Ruto. Tondũ etha nĩwona pastor wa kanisa ũmwe, eona atumĩa ma nzama, na angĩ, kũu e mũvange nesa, no avangĩthye asu angĩ. Kũu strategy ĩsu, tũikatate kũmĩ underrate. No, nĩweta o kĩndũ practical. Okay. Point ya kelĩ, ĩkũlyo yĩĩ, mĩkutano kũtwawa State House, yes, kĩmĩao. O ũndũ Kilonzo waweta, State House nĩ nyũmba ya mũsumbĩ wa Kenya. Ĩsu nĩ ĩla ĩnengetwe. Na o ũndũ nake Erastus waweta, nĩ vandũ va ũnewa ndaĩa. Nĩ vandũ teew'a State House. Ona tene wakĩlasya wĩw'a State House, ũkekala mĩthenya ĩlĩ ũtakoma. Etha nũisa ũthi, ũitata kũimagine vala ũendete nĩ va. Na mboya yakwa nĩ kana wĩthĩe ndaĩa ĩsu ya State House nĩyeekalw'a. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũkũlya, au ti kũkũlya, practically Erastus. Yes. Tondũ no nĩendete State House. Nĩendaa syo. Ndũthi State House ũte identified, no kathokwe. Kĩla ngwasya andũ ala nũthi State House. Nĩ athokye. Na andũ methaa mesĩkĩe. Kĩndũ kĩĩ kĩthaa kĩ kĩvange. Wĩthĩaa kuma ward ĩwe nue ngania nĩtaũnenga mwanya tũetee andũ elĩ, na andũ asu mayambosiwe. Kwoou ti true kana State House nĩ open kwa kĩla mũndũ. Aa, ve andũ methaa mathoketw'e. President asya nĩ open yu. Aa, ti open. No, State House is a protected place. Na ĩndĩ vaendete three times. Na ndikakũlwe nendete kwĩka ata. Na nĩnendaa kũkũlya. Nĩngũũtavya kyo tondũ nengĩ Ũtwĩkaa wathi State House yu. Nĩngũũtavya kĩu. So, ũendaa kwanza namba sya ivandĩ sya mbaĩ tha sitwaiwe tene. Yaani wĩthaa ũvikaa wĩsiwe kana wĩ mũthokye katika andũ amwe. Kũu ti ati karibu anybody. Erastus uma vaa kwa twende State House, vai ndwĩ vandũ wĩsa ũvika. Asu na andũ methaa mesĩkĩe na maendete kwa kĩtumi. Kya kelĩ, vai mũndũ ũlikaa State House akauma mana, tũikakengane. No, let's be open. Ĩĩ, na you, anybody can prove. Nũsĩ no ũseo kwĩtha ti realistic na kũvitha syĩndũ. Vai mũndũ ũlikaa vu akauma mana. Na kĩla ũũnewa umĩte vu ĩtegemeaa level yaku. Ve mwendaa mbũmbano ũkewa mamesile ngate ĩĩ, ĩngĩ ala angĩ mesile ngate ĩĩ, ĩngĩ ala mesile. Na yu ngate ĩla woneleelw'a ve kĩndũ kĩla kĩũthiuma. Ĩkũlyo yakwa nĩ one. Yo kĩyonewa vaa ngeitinĩ umaalĩte, nĩkyumĩte va? Na etha ti nĩnumĩte ĩkombe. Etha ĩtwaĩle ũthi State House, ĩkombe no tũka tũkakuwa ithyonthe tũkai tũkalika vo. Tũkaneenw'a, na twamina, kĩla mũndũ aivangwa. Mauma mekombe makatũmwa makatangi. Kĩla ngwasya nĩ kana ĩ, ti ũseo kũtũmĩa state resources to your advantage. Tondũ yu tũkĩte mwaka wa campaign. Mbesa ii nĩsinenganĩtwe sya ũkũna wĩa mwaũ? Ĩla budget ya ĩvĩtũkĩthĩwa na aumĩa ma county assembly kana national assembly, nĩmethĩawa maĩtye budget ĩĩ nĩ ya aeni ma silikalĩ ala makoka. Ve asungi manaĩ 27,000. Mpaka mũsumbĩ asya, that was the highest number. Yeah, no, yu andũ asu 27,000 mo manenũkangie ata? Na nĩwĩsĩ nũndũ ve na ĩkũlyo ya budget. Yes. Nĩ mbesa yĩva ĩkũtũmĩka? That's what I was saying. I was coming to budget. Yes. Tondũ we kũthokya andũ ku, it's no big deal. Nĩwe wĩna mwanya. Lakini logistics. Nũndũ of course, meku nĩmeũtũmĩa syoo, na syoo isu isiũtũmĩa kĩw'ũ, nĩmeũtũmĩa stima, syĩndũ isu syonthe sifundiawa nĩ taxpayers money. Na nĩmaĩvĩawa ngalĩ ya ũthi kũu na ũsyoka, na ũitiwa na mũtu wa kwĩnũkĩsya syana. Budget ĩsu yandĩkĩtwe va? Kũkĩla ngwasya ĩ, that practice nĩyaĩle ũthela. Alright. Wakili, ũndũmĩte kwaku, na kana nalilikana, no wĩ comment kaa wĩ weka nũndũ wĩ wakili, eh? Nĩtwonie kyumwanĩ kĩĩ High Court ĩete nĩ ĩkoani yathakĩtw'e kotinĩ ĩũlũ wa matukũ ma ũsakũani. Koti yasya twaĩle ũkũna kula aũke. Ti wa kelĩ matukũ 11. Lakini nũndũ wa mood ũndũ ũilyĩ, kũete maũndũ ma maybe kũtũnaithania ithokoo kyaũ, ũsakũani ũtwaw'o matukũ 10 mwaka ũkĩte. Nenda ũtũtetheesye kũinterpret katiba vaa, nũndũ nĩkĩetie kĩneene mũno ĩũlũ wa mĩthenya matukũ ma ũsakũani. Maĩla meva? Nĩsũngĩa kwa ũkuvĩ vyũ. One, thĩna nĩ naw'o na that judgment, nĩ declare kĩndũ unconstitutional, na yasya ina suspend. Yes. Erastus, etha mũndũ nĩ kĩng'ei, na twa declare nĩ kĩng'ei, kyaĩle ovewa vu. Ndũnothasya yu tũndũ ũkatw'ĩka pastor next year. Yu nĩ sawa wĩ kĩng'ei, lakini ĩta suspend nũndũ wa next year. Sio point number one. Point number two, ve kĩndũ Kenyans tũtaasoma. Wasoma article 136, Yes. Sub article 2 ya katiba yaĩtye, presidential elections, of course, na manyuvani ala angĩ, shall be held on the second Tuesday in August in every fifth year. In every fifth year. Yu vau nĩvo andũ mataakwatya. Tũndũ every fifth year, it begins, ĩthaa yasya kwambĩĩa mwaka wa katano. First Tuesday ya kwambĩĩa mwaka wa katano. That means andũ maĩle me mbungenĩ myaka 4. Lakini wĩthĩa in practice, ithyĩ nĩtwĩthaa twĩsĩ kana ũnyuvani wũkaa after 5 years. 5 years. Kwoou vaa thĩna wĩ vaa kwa this article. Kĩla ngwona kyaĩle kwĩka, tũndũ twĩ na andũ me mbunge na andũ ma Kenya, nĩ kĩĩ kĩndũ tũtaĩle kwĩthũka nakyo mĩtũkĩ? Nĩtwaĩle kwasya atĩlĩlĩ, vaa nĩvaĩle ũvĩndũa tũkasya ĩ, it is the first Tuesday of August after the fifth year. Nĩ kenda wĩthĩe yu tiamba ũkũna myaka 5, na yu Tuesday ĩsu yatĩĩe. Kũu ti wa koti wĩ right. Koti yĩ right. Yĩ right. Ĩtasya ũsakũani waĩle matukũ 11. Yes. Kwĩanana na katiba kaĩtye. Kwĩanana na katiba ũndũ kaĩtye. It is the first August, that first Tuesday of August in every fifth year. Yeah. Yu thĩna walikile vu. Thank you. Yaĩle after the fifth year. Tũndũ yu first fifth year yambĩĩa, nona ĩle ĩtha nĩna mwaka ũngĩ ũmwe, alafu ĩtw'ĩka ta ĩle ĩtha na ũnyuvani. Nĩwĩsĩ that is where the problem is. Asante. Ũũ nĩ challenge court yũkie, nĩ kenda wĩthĩe kĩndũ kyethaa kĩ corrected. Thank you. Now, yu atongoi, yes, kwa ndaĩa syonthe. Reke nenda yu, nenda yu nĩ saa sya feedback. Nenda kũsũngĩa mĩtũkĩ mĩtũkĩ twendete nĩ kana tũ. Kilonzo nĩ ũnenga, yes, ndatĩka 1. Sawa. Peke yake. Na ndakĩtalĩ kana noselele. Kana noselele vaa wakili wa mina. Amendment ĩla twanekwĩtĩka katika article ĩsu 36, ti ĩno wakili ũkũweta. Ĩ 136. Yeah, nũndũ twamĩtwaa, tũkusya myaka yatw'ĩka 6. But yanekwĩthĩa every second Tuesday, second August of the fifth year. Kũu ve na kaleta second kanekwĩkĩwa katika that clause, nĩ kana ĩtwoni twamina first August, but within the fifth year, we have another second, either second or last, but the letter, the word second will work appropriately because of the second August that is coming. Nĩ nĩto yu fifth year nĩyambĩĩa. Twĩna August ya oyu ĩla twambĩĩa nayo the first August, and we have another second August coming, ĩla tũkeka uchunguzi nayo. I mean, elections nayo. Thank you. Katika risasi mguu. Ĩno nani waweta, na no kaĩndo kachewe twendaa kũrekebisha. Nĩsĩ twekala vaa ĩkũmbĩnĩ twendaa kwĩka mwene. Kĩu nĩtwaminie. Nĩtwamina, nenda kwĩsĩle tu briefly, nĩ kana nĩmũlikane, nĩsĩ twĩthĩtwe nake ĩkũmbĩnĩ. Na no ũseo twĩ vaanza tũkwĩloela ĩkũmbĩ. Erastus, President aisye mũndũ w'onthe ũkwananga mali ya mũndũ na kĩng'ei, no akũnwe kĩsasi. Na twasya twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ, ĩkethĩla ũleanaa na maũndũ asu, then you will support wa kĩng'ei. Nũndũ ve na nduka mbingĩ mũno sya andũ sinavunziswe. Na nĩmo asu, President ũkwasya, andũ asu makwananga nduka sya andũ, mathwe kĩsasi, methi sivitalĩ, matwaitwe va kotinĩ. Asante. Taxation, o patiti, no tũndũ tũu nĩ very important. Kilonzo nĩ kwate kĩndũ kĩu. Nĩtũmina, nĩtũmina, no twendete katikani, nĩtwĩkwata maũndũ angĩ. Na ĩmbekea nũndũ no wona no ka late. Woka wĩ mũsele. No ve na tũmeneni tũnanena. Taxation, Erastus, ti kĩndũ kya kũincite andũ namo. Nyũmba ino kũla mbingĩ sikwakwa nĩ freehold na wakili ava na sinenganawe lease. Na Ruto tiwe wa mbee wooka na housing. Nyayo Estate vaa Nairobi yakĩtwe through that system. Na sikavika o vandũ sisensanw'e na syĩnewa andũ angĩ. O na ũndũ kũna Buruburu. Na ila sikomolwa syakie ĩvinda ya mũsũngũ na mesisya makethĩa lease nĩyathelile. Na serikali ĩna mwanya either ĩkĩvĩndũĩe kana ĩke something else. Not ti freehold. Na no ũseo saa ila andũ makwĩva koti, tũmatavye koti saa ingĩ wĩva wotethya mwene nthĩ na syĩndũ isu syonthe tũneenea tũkwĩka. Ũvoo wa tokenism. Kethĩa vaa ve mheshimiwa no akũtavye. Ona andũ moka kwake ndũmalekasya mana. Ũmwe ti ũũ. Ĩĩ, ũũ no ũmwe. MCA mũsakũe. Yu kũu, ketha wĩ MCA na no ũseo. Nũndũ ũnene wokethĩa vu State House vala ve Ruto. No ũkenda kwete andũ. Ona oyu twasukuma Kalonzo alika vau. Kwenda kwonethya Akamba ĩsu nyũmba ĩsu nĩ special, twĩmatwaa kũu nĩ makosa. Kũu tũmekĩe akili ya kana ona Kalonzo witũ athi no tũkua Akamba twatwava State House. Na makumala ku mevasilwa. Nũndũ vai mũndũ ũkwananga tikiti wake tũnenelwa ũw'o, tumĩte Kitui, ndũmbĩa nĩlike Kĩnato vaa, nĩthi mbika Ilovi, nĩthukĩĩsye mũndũ. Na ngũsyoka ĩngĩ nose Kĩnato na mbesa syakwa, nĩsyoke nakwa nĩtie navinga wĩa. It is not right. Thank you, Kilonzo. Thank you. Fair enough. Yu, tũvikĩte vu yu, maũndũ ĩnĩ nĩ maingĩ vaa no tũneene mũno. But nũndũ wa masaa nĩmũmbĩtĩkĩlya nĩkenda twose feedback ya mwene nthĩ. Twĩw'e nake we mwene nthĩ easya ata. Nũndũ ithyĩ nĩtwaneena mũno maũndũ aa maitũ, nĩngwathie kana mũsyaĩĩsya kwĩsĩla Facebook witũ ya Mũtongoi TV, Facebook ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũngĩtha ndiosa maũtũmani maku na YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, na namba ya simũ nĩ 0792792553, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Aya, twambie na Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Steve Mwendo yasya, Masakũ kũkwata ava, Masakũ Mũtongoi FM nĩ 107.5, na ũtũkwatie ngalĩkonĩ ĩsu, na wĩ Ilovi na mawĩthyũlũlũko. Kelĩtu ka Kĩtui ka Waka Mwanthĩ easya, exactly, Uhuru was vindicated. Uhuru can't be a liability and he will never be. Aya, nake Bena wa Valai, nake akasya, hakuna project yeyote ya Uhuru Ukambani. Nake Alam Matthew akasya, haya Rastas na atongoi, uliza what next for Kalonzo Musyoka and the Kamba Nation. Kama Kalonzo atateuliwa kusimama rais na opposition, na wasisahau kujibu Kalonzo, wasisahau kujibu, Kalonzo is a president, but who is a running mate? Na huyu jamaa wa Endau ako best. Okay, ũsu nĩ Alam Matthew. Tũke kwa mũndũ kwasya, aha, ũtũmani wa mũndũ kwasya, Ruto is heavily working hard for the division. Ũsu nĩ President Ruto ekĩte kĩthito vyũ kwaanĩa ngalĩko ya ũlei, kelĩtu ka Kĩtui, nake mũndũ ũngĩ akasya, ngakoma Kilonzo aweta 10 projects sya Kitui. Politicians must be accountable. Huwezi sema kuna projects 10 and you can't count them. That's PR. Kilonzo, ĩla ngũnenge mwana ũtale miradi ĩsu. Sawa. Mwana ũsu yasya ndekoma. Etawa Joshua wa JD. Nĩkwatie Joshua wa JD kuma vaya Mall Mall, Kitui. Asante, Joshua. Kilonzo no ũtala miradi ĩsu. Ruto nĩ one term, Honorable Katong'o. Erastus, kethia atongoi asu mũno, minus to the lawyer in the panel concerning the ruling on the presidential election is to be done in the fifth year. Nĩwaũsũngĩa kĩu, atũmie tene ũtũmani ũsu, kwoou nĩwasũngĩa kĩu. Does the judgment have bearing on the terms of other elected leaders? Does it mean presidents in Kenya going forward will be in power for a maximum of 8 years? Okay, no kwĩtha yongeleela kĩu. Na ĩndĩ Erastus tũsongete vamwe, kethia atongoi asu mũno, ũsu etwa Mister Kioko, na ĩndĩ Alphonse Nzenge, Erastus ngethesia atongoi asu mũno, no yĩa Kilonzo e sawa, na ĩndĩ Joseph Jomo, nthĩnĩ wa kũmbĩa siasa ngalĩko sya Tudor Mombasa. Tũthi YouTube, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Mashabiki ma YouTube ala matũmĩte maũtũmani ninyo nĩnavika nĩ masaa ma ũsoma maũtũmani menyu. Ve mũndũ ũkwasya, listen live e ngalĩko sya Umoja, ũsu etwa Simon Mwamisi. Meshack Moithi asya Kalonzo lazima ajipange yeye mwenyewe in case Gachagua amuruke, asi change mind aende hadi kwa debe. Ũsu eya Kalonzo ona achengwa athi nginya ĩlevenĩ ndakatete ũpĩndũa mũsimamo. Opposition ndĩkesa ũkwatana nũndũ wa Gachagua. Ngojeni tuone. Aaron Sitola, watching live from ghetto. Dan Muinde, my wish is Sifuna be president na Kalonzo DP. This will make Ruto go home at 8 a.m. in the morning. Stephen Kimeu, pamoja Erastus, watching from Thika Landless, Ndio Boys Band. Asante Ndio Boys Band. Na wathi ũla ũngĩ ũkaina ũkangethya. Ndio Boys Band. Pamoja Erastus watching for, okay. Story ĩsu ya Mutula Junior nĩ ya w'o kana no nzeke sya mitandao? Simon Mwamisi, story ĩva ya Mutula? Mũsumbĩ kũthokya andũ State House ti ũthũku. Fidelis Nzuki. Aha, alright. Ũsu ekũlĩtye Mutula kwani ena kyaũ, nakwa ndinakwatia ĩ. Kwa Mutula nĩ ĩũlũ wa kyaũ? Erastus nĩkũlya Mister Kilonzo ĩ. Oh, Mister Kalonzo, twĩmũĩkĩĩa ata kana nũkathi mbaka ĩlevenĩ nũndũ siasa itw'ĩkĩte viasala? Ndathoowa nĩ Ruto akatwasya nũndũ we Kalonzo ethawa na maũndũ maingĩ. Oh, ũsu akũlĩtye we Kalonzo nĩwĩsĩ no athoowe. Ekũlĩtye kana no athoowe. Jacob Mulei nake asya atĩ, Erastus, yu nĩona Kalonzo nĩwalũanilye ũta, ndekwenda ngũĩ, nĩwonie ayĩka mawalyũku kyamanĩ kya Wiper. Kwoou kĩla kĩvo, Akamba nĩtũendee na kũthoosya Kalonzo andũnĩ, nũndũ vaa nĩ andũ measya nĩ Kalonzo Jaluo. Ũasya wĩ Nzaluonĩ kana ngalĩko ĩsu ya Nyanza, measya ku nĩ Kalonzo one term siku zombo. Ben the DJ. Salamu zifikie the incoming Senator Machakos County, James Kathili. Judah Mwendwa. We are supporting Kalonzo's presidency to the core. It has never been closer than now. Ũsu wĩtawa Benjamin Mulandi. Aya, maũtũmani mavũthũ nĩ kenda nĩthi kwa ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano na ndiosa simũ. Doctor Erastus, Honorable Doctor Erastus Mbuno, tuta mwenda umalalani Samuel Katongo. Si hau wĩtawa incoming Senator Machakos County, wakili James Kathili, Mulei Nicholas, Henry Mwangangi. The deal is in its final stages. I tell you that Erastus and the Kambas watching this, that the candidate for Uhuru and Gachagua is the one and only Stephen Kalonzo Musyoka. Prepare for the presidency. Pamoja Erastus, Mutongo TV live from Kathemboni, Machakos Town. Sema Kalonzo wetu, rais wetu 2027, Julius Mutua, Kathemboni, Machakos Town. Joshua, Ruto alifanya kazi mingi sana kama kusema tupigwa risasi ya miguu. Ai? Hey. We? Alright. Huyo wa UDA, hata yeye anajua kutetea Ruto ni shida. Akamba onthe apart from Kalonzo ni one term. Kennedy. Ruto tosha. Hakuna mtu atamtoa President Ruto 2027, Mister Strong West. Asya Ruto ndaumwa. Aya. Kalonzo nĩwe mũtongoi ũla wũkĩte kũtw'ĩka mũsumbĩ mwaka wa 2027. Augustus Kisenga. Na ĩndĩ kana ĩminũkĩlĩlye, Kilonzo should apologize for mistakenly mentioning Ruto has delivered. Ruto alifanya wao, izi nasoma. Aha. Huyo MCA is very wise. Big up. Molly Justice. Etawa Erastus. Lakini ĩla ũkaatĩĩa ũkethĩa andũ metawa Erastus, ũtamethaa very wise. State House is office of the president, try the best and visit. Etawa Patrick Kaluku. Mwache president afanye kazi vile anataka. State House wakiumwa, wangoje time yao. Wabani kila kitu, mwe mwekania president. Thank you nũndũ wa maũtũmani menyu. Kalonzo nĩwe Prezo Julius Moli, asante. Aya, yu nĩenda kũthi kwa 23915 Facebook, eka tũvike vau. Kanĩthi kwa SMS, SMS ya wa mũnthĩ, ovingo kene. Alright. Nĩnũkĩte osa simũ yu. Nĩona director Kelvin ailya maũndũ nesa simũnĩ. Na nũkĩte osa simũ, nĩenda kũlilikany'a kana wakũna simũ, ũtheesye wasya wa TV na redio, ũndavye umĩte va, na we wĩtawa ata, woni waku, kana ĩkũlyo. Na isu syonthe wĩkũna ungu wa ndatĩka 1. Kwoou, mũndũ ĩ Director Kelvin, tũtasya nĩ ndatĩka ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa kwosa simũ. Aya, twambĩĩe, nenda ũsoma maũtũmani mavũthũ kwĩsĩla 23915. Maũtũmani asu, etha nũsyaĩĩsye TV, nũkwona maendee kwĩkĩwa vau kĩoonĩ nĩ mũndũ wa graphics Joshua. Niko ndani mimi, nitawa Joel Kinyali Mbulu kutoka Kavo Village ama kwa Titu. Ninapenda Mũtongoi FM na TV, asante nũndũ wa kwĩtha ũtũtambũĩte. Haki hatujaelewa hiyo special treatment UDA amesema ni kumaanisha aje? Kilonzo, ve vandũ wasya ĩũlũ wa special treatment. Tukutane na siasa, tuekane na siasa sya ũkya. Ruto nĩ two term. Bena nĩ vaa kĩthyoko. Yasya Ruto nĩ two term. Yĩĩ mwa, nona isu nĩ politics. Mwongela kuma Kĩsase Kitui Rural kwa Mwalĩka Bona. Ũsu yasya kũthi State House nĩ siasa. Twose maũtũmani angĩ kauta, naona aingĩ vaa matũmĩte masyokeleele. Mbithi kuma Kaseve mĩtambonĩ, Mũtongoi TV nĩenda Kilonzo. Kũtilwa kwa mũsaala, andũ matekwenda, no ũtale no ta maendeeo. Ya kelĩ, nyũmba ii syakwa na mbesa na mũsaala wa athũkũmi, na athũkũmi, nĩ athũkũmi meana ata manengetwe nyũmba isu? Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Erastus tavya Kilonzo, kĩla ũnengetwe nĩ Kenya, hiyo nĩ kyake, ũnengetwe Hustler Fund ya 500 masyoke matilwe. O ũnengetwe Hustler Fund ya 500 masyoke matilwe 25 shillings savings. 475 syĩka ata? Twĩasya nĩ one term. Na vai kangĩ, Ruto enũke nĩ kenda athi ICC. Nĩ Daniel Mwathe kuma Mwea, Embu County. Asante sana andũ ma Mwea kwĩtha mũtambanĩtye naitũ. Asante sana. Mwea twĩthukĩĩaw'a mũno na tũkasyaĩĩw'a mũno Mwea ngalĩko sya Makĩma kũ kw'onthe. Azimio nĩyaĩle ũvĩndũa ĩsyĩtwa according to Honorable Gachagua, silikalĩ noyo ĩtũnengie ĩsyĩtwa ya Haena Coalition Party. Kyalo Mbaitũ wa Kĩkĩma kyumwa kĩĩ Gachagua nĩwaisye nĩmeũseũvya ngwatanĩo ĩkwĩtwa Mbiti Coalition, kana ngwatanĩo ya Mbiti, ĩnengĩ Haena ti Mbiti, aisye ũu nĩmeũseũvya. Mwana ũsu wa UDA mwĩe nĩmenũkĩte, maũtũmani elĩ meoka. Azimio ndĩathela, as long as ve atongoi angĩ me nthĩnĩ, matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩlwele nĩ vaa Masakũ. Kĩoko Mũthama kuma Mbũmbũnĩ Kĩsaũ Kĩteta, kĩla twĩsĩ Ũkambanĩ, twĩsĩ Kalonzo wa Musyoka. Na yu nĩenda kwĩw'a andũ ma simũ namo measya ata. Yes, nĩtwavika yu ĩla ĩsaa nĩyo ĩsu ya simũ. Saa 6:10, nĩenda kwosa simũ kwa mĩtũkĩ pyũ. Mister Kelvin, wĩna simũ kana namba ũsoma ũtũmani ũmwe wĩ vaa? Wĩna simũ? Thank you. Aya, hello Mũtongoi. Hello. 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 Kelvin, ndina wasya. Namba ũsoma ũtũmani. Thank you. Eka namba ũsoma ũtũmani ũmwe w'oka nĩ kenda tũseũvye kawasya kau, nĩ kenda ũsethĩa nĩtwĩw'ana nesa. Nĩ sawa sawa, andũ ma simũ, nĩ nyoso ĩnũkĩte. Wakili is a truthful man. Wanasiasa wanatuchezea mchezo mbaya. I think it's high time we have and listen to such honest conversations. There is a confusion in the opposition, na vasongwa ou, one term nĩkwĩsa ũtw'ĩka two term, o tũsyaĩĩsye. Kĩla ũmwe aete manifesto yake, ti ngewa. Kenyans need value, na no nĩsĩ ve mwanasiasa ũkwĩsa kũtelema eewa aelesye ũndũ ũtonya kwĩka, eka one term na two term. Ũsu nĩ mwene nthĩ ũtawetete ĩsyĩtwa yake. Na ĩndĩ twose simũ, tiw'o? Aya, hello Mũtongoi. Hello. Director vaa nthĩ nĩvo vena vate wasya. Nthĩnĩ. Ian, Ian, nzevesye wasya nesa. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi TV. Nĩneena nao. Wĩneena na Henry kuma Kitui West. Yes, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Yu vaa nenda kwamba kũneena na mũtumĩa ta Erastus. Yes, nena na Erastus. Mũtumĩa wĩtawa Erastus, yes, sawa. Wĩsĩ andũ mona ta mwĩ, lakini ti kũĩva. Nĩkwĩthĩa nena fact. Ĩĩ. Kĩndũ kya kelĩ, kĩla twĩ kũũ no ithyĩ tũneena, twĩneena Ruto must go. Ĩĩ. Nĩkwete Kilonzo nũla Stephen, I don't know. Ĩĩ. Wongamĩte ta senator. Aha. Ano twamũsyaisye no twaisye akavĩndũka asyoka ngalĩ ĩsu alike ovu. Kĩu kĩtumi twamũvatie kula sya senator. Ĩĩ. Tũsyoke ĩngĩ vaa no Uhuru kwani waĩlĩte ũnengwe ndaĩa. Nũndũ namba ya mbee ũtongoi ũkonenganwe nĩ asumbĩ kũthi mũsumbĩ ũla ũngĩ. Aha. Na ĩla mwana ũnũ ndesa kũnengwe na ngoo ya kwenda. Yu kĩtumi wona President Uhuru avika vandũ ũnengawe ndaĩa. Nũndũ ũ president bado ve ĩũlũ wake, ũyatwanzĩwa kũla kwĩ Ruto. Ĩĩ. Na tũisyoka ĩngĩ vano nake Kalonzo nĩtwĩtĩkĩlĩte kũmũsupport. Ĩĩ. Ona athi kũsupport mũndũ ũngĩ. Tũkamũsupport nũndũ twenda mũndũ ũtonya kumya Ruto. Ĩĩ. Ona ethĩa nũ, but we ndakathi kwa Ruto. Ĩĩ. Athi kwa Ruto tũkamwathũkĩa, lakini we mwene aũngama na kyama kĩngĩ asupport mũndũ ũngĩ, tũkamũsupport. Atw'ĩka no we mũsumbĩ naitũ tũkamũsupport bado. Ĩĩ. Ngĩmina. Mina yu. Ngyasya yo, kũu no Ruto must go. Mwana ũsu no wa kũu kwitũ, lakini okay, esi eta kĩndũ kyu, no tũkũtwĩkĩe ivo kũu we. Andũ ma Kitui West. Kitui West na Kitui as a whole. Twĩkwenda story ĩsu ya Kasongo. Oh, thank you. Ruto. Pole. Twaisye nĩ president, all right. Aya, masaa yakwa imeisha, thank you. Kilonzo wĩwa nĩ mũndũ ũsu wa kwenyu kana nĩ mũ... Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ndeũneena. Ndeũneena ũsu. Aya, twose simũ ĩngĩ. Wakũna simũ neena tafadhali. Hello. Nĩneena naũ? Nĩneena na Mũtũa kuma Kangundo. Ĩĩ, Mũtũa kuma Kangundo. Karibu mũno ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Mũndũ ũsu ve ũkũlyo ngwendaa ũkũlya. Wĩva? Nĩ Kangundo. Yaani nũũ ũla ũkwenda ũmũkũlya ĩkũlyo? Ũsu ũkũsapoti Kamii. Etawa Kilonzo. Ĩĩ. Mũkũlye nũkũkwĩw'a. Ĩkũlyo yĩla ngũkũlya ĩ. Tũnonie ku silikalĩ syĩvo sikomĩsya andũ. Kweli, ũu nĩ haki ya katiba ya mwene nthĩ ya Kenya? Aĩlwe ũlinzwa nĩ silikalĩ kana nĩwe waĩle kũwa ĩsiĩwa silikalĩ ĩmũmĩsye? Kwoka nesa, ndanakwĩw'a nesa. Nĩkũlya ĩ. Asya silikalĩ ĩla yĩvo nĩ ĩla yaĩlĩte kwa mwene nthĩ, nĩw'o? Nyie ngũleana nake, kĩtumi nĩ kĩĩ? Nĩtũnonie goods vaa Kenya. Goons. Na goods isu nĩsyũsiĩwe silikalĩ. W'o kweli, mũsumbĩ ũla wĩvo nĩwaatĩĩe katiba ka Kenya, na nĩwe waĩle kũwayũngamya kĩndũ kĩu, nũndũ mũsyĩ ũwaũngamĩwe nĩ mwene mũsyĩ, na ndetĩkĩla kana kake kaũmĩe. Nĩw'o? Nũkũũsũngĩa. Thank you. Haya, wa katatũ. Kalonzo wakũlw'a maũndũ ma State House, elesya kuhusu Ruto, eka kũdivert kwa opposition. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi TV. Yes, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Hello? Ĩĩ, nĩneena nao. Senda ũmanya kana nĩ kũũ. Nĩkw'o. Namba ĩsu wakwa nailika, ũlika direct. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Hello. Nĩneenete nao. Nĩneena na Kĩtumu mwana wa Katũlũ kũũ. Umĩte va we? Numĩte vaa kĩwanzanĩ kya ũme kũu ngalĩko sya Mwangeni, Ĩkũtha. Ĩkũtha? Mwangeni. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Kelvin, nenge mũsyaĩĩsya ũngĩ. Twaisye wakũna simũ weke kwĩyĩthukĩĩsya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Hello, Sir. Ĩĩ, mawĩa watito watinda ata? Ũtatinda nesa kũũ ĩ. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Oka mbaridi, yu ĩ. Ĩkũmbĩ nĩw'a yĩendee nesa ũndũ vaendaa. Asante. Na ndiũnga wakili kw'oko nũndũ nĩ ve onakwa ve vandũ veũnjenga. Akatw'ĩka ti Kalonzo wĩsĩ Akamba nũndũ ithyĩ ekana na atongoi, atongoi me kĩla kyoo mesĩ. Ĩĩ. Nao ene nthĩ me kĩla kyoo mesĩ. Ngani akembwa ti mũndũ woo, no nginya melelũke. Kembwe ti vaya Kĩĩmanĩ. Na Kĩĩmanĩ ndeũkũvitha malea ũnengwa deputy president vau ũmanye ĩvekũka thĩna, no nginya melelũke. Kwoou nyie nĩasya, Kembwe ti Kalonzo, Akamba nĩsĩtĩ ũkĩla. Kwoou nyie nĩeka nasye Kalonzo ti mũũnge kw'oko. Ĩĩ. Mpaka ĩlevenĩ ti. Thank you. Aya, simũ ĩngĩ. Ĩĩ, wakũna simũ ĩnene nesa tũimina. Nĩnenda simũ ilĩ itatũ tũmine. Netele simũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Wakũna simũ neena tafadhali. Ti sawa sawa. Mbona nĩwe nĩthaa ndikwĩsũva naku? Hello. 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 Hello, Rasta. Yes, nĩneena nao. Hello. Yes, nĩngũkwĩw'a. Hello. Hello. Kwa ndaĩa, wakũna simũ eka kwĩyĩthukĩĩsya. Tũyĩw'ana. Nũmbĩw'a? Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Kamũnyambũ ka Kamũtei. Kamũnyambũ ka Kamũtei, karibu ĩkũmbĩnĩ. Kamũtei nĩ ĩla ya Kĩtui? Ĩĩ. Ĩĩ. Yu nĩenda kwasya rĩ. Weta. Vaa syĩndũ ii nĩ ta ikekũka itulumene. Yu twaĩle ĩva ne twĩ mbulaka mbeala. Kĩtumi nũndũ ĩ. Vaa kĩĩmanĩ ĩtũtaĩte. Vaaya yĩianĩ ĩtũtaĩte. Yu nĩ ĩvinda yitũ ya kũĩvwa. Naitũ tũkwatwe kw'oko. Ĩĩ. Tũnengwe mbulaka mbeala. Na kau ko nĩko kaw'o. Ĩĩ. Ĩndĩ eva ti ũu. Twalea ũkwatwa kw'oko. Ũkw'a twĩthi twĩthyoka. Ĩĩ. Na ĩla tũota, nĩkĩũtũne nguma, nũndũ tũiaa mbunge. Thank you. Kethany'a Kamũtei. Ũsu akwata mbau maanzo. Menga kuma ye kyũthi. Twose simũ ya mũthya. Tiw'o Kelvin, tiw'o? Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, watinda ata mwa? Nesa mũno, Jackson, ũmũnthĩ nĩwe woka wĩ wa mwisho. Nakwa natinda nesa ĩ. Kĩlonzo wa kwenyu ti ũyũ. Nĩw'ĩte ũtanu mũno nũndũ no neew'a mũo. Neka nambe ũkethya mawĩoo wa Tito, ngũmwĩa mũvea tũendee na ĩkũmbĩ nesa mũno. Ndambona nakwa ndiamwona, lakini Tũkomana vaa ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ ngũkwĩa atĩĩ. Ĩĩ, ndatĩka ĩmwe. Nakethya atongoi asu, oteka Kĩlonzo. Kĩlonzo ndiũmũkethya, ala ingĩ walalamĩkie mũno namũkethya. Na ngwatĩĩsye ũneeni wa mũshambiki ũsu, eũtavisye Kĩlonzo etae aivu kuma Kĩtui vu. Na nĩ aivu, kĩu ũthooasya kamii kaisi. Kĩngĩ ngũkwĩa atĩĩ, nĩ one term. Na nĩw'a mũyo mũno nũsu wa kuma Malalanĩ. Nĩwakyambũa kĩla kĩndũ kyonthe vyũ, kĩla kĩendeete. Na ũla mwĩ nasisi, na ĩmanya vai maana ma kũtinda twĩtindĩa ũndũ ũmwe. Tũsenzyei, tũvĩndũei ũta. Tũsenzyei. Na nĩ one term. Thank you. Komai nesa. Thank you, Jackson. Aya, Kelvin, ve na ĩngĩ yĩvo? Yeah. Thank you. Na ĩndĩ nĩ saa 6 kamondele yu tũkĩtũminĩĩa, na ve maũtũmani vaa matũmwa savalĩ mbingĩ vyũ, na ĩtha ũte ũseo ngaema ũmasoma. Please ask Kilonzo the benefits of State Lodge and the stadium to the common mwananchi. Yaani Kilonzo State House nĩ bottom up. Ũsu wa mbee etwa Zachias Kilunja, nake Kennedy Maende no kũkũlya, yaani Kilonzo State House nĩ bottom up. Nake ũngĩ akakũlya ĩ, when Kilonzo will ever speak the truth? Does he live in Kenya or abroad? Apart from killing the Gen Z and abducting our children, I think he has done very badly. He is below the expectations we had. Na ĩndĩ wa mũthya, opposition has no unity. Ũsyĩtwa Patrick Kaluku. Yes, asu nĩ amwe ma asyaĩĩsya na ethukĩĩsya. Maũtũmani ndinasoma onthe, nũndũ nĩ maingĩ, na nĩnĩsĩ kwĩ andũ mwendaa ũkũna simũ mũnango, ĩndĩ masaa matwĩtĩkĩla kũvika vau, na ĩkyo kĩtumi tũkaa kĩla wakyumwa, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaendeesya ũneenany'a atongoi asu ti mwene nthĩ, ala matwĩthukĩĩsye. Nĩona mwaandĩka. Yes. Ta namesake vaa nĩona andĩka kalivu ũsũsye. Nũkĩte kwa wakili. Wakili nĩonene ĩvuku ĩnene. Kilonzo nayo ena maũndũ asu. Kũu nĩenda tũthi na mũtalatala ũndũ twendete ũu. Twambĩa vala ve ndakĩtalĩ, tũke kwa wakili, na twĩminĩa kwa Mister Kilonzo. Asante, nĩwamew'a nende. Nĩnamew'a na nĩ mũvea, Akamba nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya. Kĩla ngwenda ũkũlya, aka maitũ nĩmasyaĩĩsya ĩkũmbĩ nĩ kenda wĩthĩwe kũlingana na ũndũ maũtũmani na mokoni ma simũ, aka namo malikĩlĩle nĩ kenda wĩthĩe ithyonthe nĩtwaĩthwa twĩ informed. Kĩu nĩ kĩndũ ngwona naekate. 27, twĩthĩa tũũthima President Ruto na meko ala makekĩte, ta kũaa syana sitũ, ta kwongeleela ndĩvi ya koti, ta kũtũnenge SHA ĩna mathĩna kũthũkũmĩthya, ta kwananga ĩsyĩtwa ya Kenya katĩ ka nthĩ ila ingĩ, ta kũtwongeleela ngalama ya maisha, na kwau, finally, ĩkeethĩwa nĩ Ruto na Akenya. Atwanangie ona kĩsomo. As we speak today, twĩna thĩna wa sukulu sitũ kũnengwe mbesa ila syinengawa nĩ serikali. Tũneena ũmũnthĩ, isu itwa school capitation. Isu nĩsyo tũkamũthima nakyo. Na nenda ũla akũtũelesya atũelesye syĩndũ ila syũpapotiwa atĩ syĩkĩtwe nĩ serikali ĩno ĩvo, syĩtethetye mwene nthĩ ata kwĩkala maisha maseo. Kĩu nĩkyo ngwenda ũkũlya. Kya mwisho, nĩ kũlya mbaĩ ya Mũkamba tafadhali. Twĩkate tũkengeka nĩ ndongo imwe syosetwe nĩ serikali ĩno ĩvo, syũke syĩtũtee kĩndũ twĩsĩ kana ti kyaw'o. Kĩla ndonya ũmatavya kana ta nĩ vakuvĩ na Stephen Kalonzo wa Musyoka, na by the way, ũnĩ twĩ na Stephen Kalonzo wa Musyoka Kitui. Katika maũndũ amwe tũvangĩthĩtye na tũvangĩthye ona kũthi court, nũndũ ũndũ ũsu nĩtwaĩle kwĩka. Nĩmamanye kana kũlingana vala nĩnyie na ala tũthengeanĩe nake nĩtwĩsĩ kana Kalonzo wa Musyoka akeethĩwa ĩlevenĩ 2027. Kwoou mbaĩ ya Mũkamba, tafadhali, twĩthĩwe andũ ma mbee kũneena ũseo wa Stephen Kalonzo Musyoka na kwosa kura na kwosa ivande kwa wingĩ, na syavika ĩvinda ĩsu ya kũvika. Katika Ũkambanĩ twĩ na thĩna wa kumĩla kũthi ũkũna kura. Nĩneekie statistics syakwa enda una Malalani, nĩneethĩa andũ ala maumĩlie kũthi ũkũna kura nĩ 69%. Ũu imaanisha katika 100, andũ 100, andũ 31 mayaumĩla ũthi ũkũna kura. Ĩkũlyo nĩ, maĩva? Kũu nĩmakũlya 2027, nũndũ ĩsu nĩ ward ĩmwe katika ward mbingĩ katika area ĩsu ya Kitui East na Kitui County na Ũkambanĩ kwa ujumla. Tafadhali nĩmũthuthya twose ivande, tũyosa kura. Na mũthenya wa kũthi ũkũna kura, tafadhali, ndũkatate kũvwavwana. Ũkĩla saa 7 sya ũtukũ. Na mũno mũno amũika. Nũndũ nitho vaa atĩ aume nĩ silikalĩ ĩno ĩvo, kwĩsĩla nzĩanĩ ya kũtũaa, kwĩsĩla nzĩanĩ ya kũtwanangĩa kĩsomo kya ndĩvi ya ĩũlũ, kana kĩla kĩtwaa higher education, ũla ũndũ watwanangie, na pia kũlea kwĩthĩa kwĩna mĩtalatala myaĩlu ya kũkwata mawĩa, na nĩkyo kĩtumĩtw'e kambani mbingĩ syĩthamĩĩa nthĩ ingĩ, nũndũ wa kwĩthĩa vaa vena thĩna wa mĩao ya kwosany'a ndĩvi ya koti mũthanganĩ wa Kenya. Kwau, Akamba, tĩkomane, tũneene ũseo wa Stephen Kalonzo Musyoka ũtukũ na mũthenya, na twoona ndongo ila syũthi kũya, syũthi kwosa kĩla ikwosa, syoke, syose, syĩtwetee, tũye, na tũũmakũnĩa kĩla Ol Kalou maneekie 2027, taliki 10, mwei wa 8. Mũkomei nesa na mũkwĩthwa na ĩvinda ĩseo. Nĩngũnenga mwanya wa nena ndeto sya mũthya. Okay. Na seconds. Okay. Thank you. Na ĩsu ya kũsũngĩa makũlyo. Nĩ mũvea mũno, ndakĩtalĩ. Wakili. Thank you. Asu ti mwene nthĩ. Asante. Syĩndũ inya kwa sentence by sentence. Kya mbee, ve mũndũ wenda ũtũmĩa ndeto ya kwasya kana ũũ nũkũetee andũ aibu. Ti ũkwĩtwa Kilonzo. Kĩla tũtonya kwasya kana katiba nĩtũnengete ũthasyo kĩla mũndũ kumya woni wake. Na woni wakwa ti lasima wĩtĩkĩlane na woni waku. Ũũ nũthuthyo kwenda ũnengane kwa andũ, ti andũ me kũ embrace democracy, ĩla ĩkwasya kana kĩla mũndũ nĩwaĩle ũweta kĩla kĩ mũtwe. Kwoou kĩla waweta kĩso tu ya kĩ na aibu, tũndũ ithyonthe tũitonya ũweta kĩmwe. Kya kelĩ, ve mũndũ waisye kana ũsumbĩ ũthũkaa ĩla andũ aseo mavindya. Ve andũ aingĩ meweta maũndũ maseo, angĩ tũwetea maũndũ ma Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ũseo, angĩ mewetea angĩ. Lakini ĩvinda ya ũneena, maithaa na ĩvinda. Nĩenda ũnengane challenge. Don't keep quiet. Etha ve kĩndũ waĩle ũkathĩĩa, kathĩĩa. Kya katatũ, ve mũndũ akũlya ũvoo wa ũnyuvani. Wasoma katiba konthe in totality, na ũthi mũndũ akasoma article 136, 180, 101, 177, nasya Article 136, yeah, Article 136, Article 180, Article 101, Article 177, syonthe ineenete kũnyuvwa kwa andũ tofauti. 136 nĩ kũnyuvwa kwa mũsumbĩ, 180 nĩ kũnyuvwa kwa governor, 101 nĩ kũnyuvwa kwa MP, 136 nĩ election ya president, na asu 177 nĩ kũnyuvwa kwa members of county assembly. W'onthe mokĩte kwasya kana ũnyuvani ũũ waĩle kwĩkwa ĩvinda yĩmwe. Kwoou ĩla ta affect ũnyuvani wa president, ta affect syonthe. Syonthe. Ti atĩ vatw'ĩke president e weka, no longer. Alafu ndimina, ve kĩla kĩtawa the elephant in the house. Na nĩenda tũsianĩe metho kwa metho ta Akamba. Twĩkũlany'e ĩ, yo andũ aa maĩ monenga mũtongoi witũ. What is the way forward? Tondũ yo ngwĩw'a nasya ĩ, kĩndũ kĩĩ kĩnaimiwe tene. Nĩ kenda etha ĩmeũtũkyenga, etha ĩmeũtũkyenga tũmanye tĩivange ndĩ. Thank you. Tĩkesa ũkyengewa vaa June, na nĩwĩsĩ andũ mena mbesa na ayĩwa vai ũndũ wĩka, mayambĩĩa kũvũthya mũtongoi witũ, mayasya ndesĩ kwĩka ata, nĩ kenda mamwanangĩe syĩtwa. Ku eka tũwetewete nei, nĩ kenda na tũikũlanasya tai in the ũmbano, etha ti ngania twĩka ata. Thank you. Yeah. Aya, Kilonzo, ndatĩka ilĩ syaku sya ũsũngĩa makũlyo ma ene nthĩ. Eka no nambĩe na kwasya ve mũmwe wakũna simũ, oona ta nongamĩte senator. Ndiongamĩte senator. Na ngũsũngĩa nambĩa na Jackson, ũla ũkwasya nĩngũvaka mbaĩ aivu. Na no nĩthĩte ngũsyokela kĩndũ kĩĩ vaa TV-nĩ mũno. Nekala vaa nũkaa kũĩvya mbaĩ. Na nĩneetisye Erastus mwanya wa after elections. Sunday ĩsu tũkananzwa ũnĩ Monday ĩkũmbĩ na isyoka mbete vaa. Na ũkwosa timu ĩyo yonthe ya Manza na DG na ĩsenzya setup maiote ũmwe. Na ĩsusu no tũkakũlany'a, we Kilonzo na ana nũla waasya mbaĩ. Number one, Erastus, now the MCA, the Mwesh, siasa sitũ nĩ political. Na twĩkwata Kalonzo kw'oko nũndũ nĩ wa mbaĩ yitũ at the State House. Wĩthĩwa na mbaĩ yitũ nĩyasama kyaũ kĩvĩla kĩu. Na ala angĩ makwete ũu. Nũkwelewa? Na andũ methĩte makwete. So twĩneenea kũtwaa mũsumbĩ witũ vaya ta mbaĩ, ti ũkabila. Na tũisisya syĩndũ ila Ruto wĩkĩte, ĩkethĩa ti kwĩkĩa ũkabila kana kwenda kĩvĩla kĩu nũndũ wa kwĩthĩa nĩ mũndũ witũ. Ruto has performed. Na nĩvo ingũlika ngũsũngĩa syĩndũ ila nakũlw'a vaya 10. Ĩtala wa mĩtũkĩ. Ndenda kũconcentrate na Kitui, where I come from. Otherwise, Machakos no ngũtalele 10. Tala Kitui, nũndũ ũsu wakũlya. Ĩĩ, nĩtala Kitui. But walika vaa Masaku, wakwata ngwaa isu syaku syonthe no itala sithele. Na wathi Makueni, you will do the same. Wathi Kitui, you will do the same. Ngũsũngĩa Erastus nĩna mention kana kwĩna matalĩ na confirm. Matalĩ ana mendee. Na vena stadium, na vena state lodge. Na kwĩna syĩndũ isu kwĩtwa CAIPs, County Aggregation Industrial Park. Vaa Kanyonyo. Wamĩsisya vaa ĩ at 80% or even 85. Wasyoka katika market, nĩ mbingĩ, but syĩvo. Walika katika housing syĩvo. Those are more than 10. Kĩla ngwenda ũtavya mwene nzĩ, ve kĩndũ andũ matethĩaa mesĩ. Nola wakũlya state lodge ĩtũnenge faida mwaũ. Ĩĩ, na stadium. Na stadium. Silikalĩ ndĩthũkũmaa na kĩndũ kyetwa priority, ũndũ twendaa kwonany'a. Silikalĩ ĩthũkũmaa na kĩndũ kyetwa need. Twĩsũa MCA Erastus, ketha umĩte Malalani, kũya umĩte, kwĩ family yako manzaa. Tiw'o? Na twĩ end month, lakini wĩviwe mũsala wake. Ĩkethĩa silikalĩ nawakĩa na priority. Yamba kũya mũndũ ũsu lĩu, but ndĩkamwĩve mũsala. Andũ maingĩ civil servant within last week nĩmevwa. Na twĩsũa kwĩ andũ some parts of the country makomanza na maisũ nĩ makaya kyaũ. Ĩkethĩa na ti silikalĩ ndĩmesĩ. Ĩkethĩa silikalĩ ĩthũkũmaa na priority. Andũ asu yamba kũmethya, ĩtakonoka kwĩva kyaũ andũ aa. Stadium na state lodge isu nĩ syĩndũ sya identifyiwe tene nĩ mũsũngũ. 90s, before tũke. Our main highways, walika vaya Nairobi, Mombasa Road up to Mombasa, this other one up to Garissa, na ile ya Busia, sinengetwe width ya 120 meters. Mũndũ wĩ na akili ya kũkũlya priority, imagine ĩkethĩa nĩwe waĩ in governance then, Ona ũu ta waĩ kũtia talĩ ũsu wanu, nũndũ amba kwamba kwĩkũlya ĩkũlyo, wĩtethya andũ ata? But mbĩthĩaa na notion ya kana ĩvinda ĩkavika na syĩndũ ii sikwenda kyaũ? Usage. Stadium ii syatiwe 50s, 1950s, ta community fields, twesa kũka kwĩ convert, na twaĩ twambĩa kũsyaka stadium. Andũ ala maĩ ku then nao maĩsĩ kana syĩndũ ii sikendekana. In fact, stadium ĩsu no yakũnawa nĩ mũsũngũ vo wa agriculture. Show ino tũkũnaa sya agriculture syakũnawa Ithookwe nĩ mũsũngũ. You can go to archives and check. Kwoou nĩ syĩndũ sya maana na nĩsyendekanĩte then. Ngũsũngĩa Erastus. Erastus nekala vaa, nũndũ twakomana ya mbee, kangũlilikany'e mwene nthĩ. Nyie nekala vaa, nũndũ ndikwĩtya kĩvĩla, nendaa kũtavya mwene nthĩ ũla ũw'o. Na wakisha mũndũ naive ta Jackson, na mũndũ wĩna excitement ya leadership, wamwĩa, "Nzakũe ngasenzie uchumi," he will be excited na kũkwatĩĩa. But from where I sit, and where I want to tell my people, nĩ kana maisha mendete ĩũlũ. Wakili ĩla wasyawa, ũndũ mũkate woawa, ti w'o ũawa suo. And it is good we prepare our people. Na tũkekana ina siasa sya ati uchumi, maisha iko ngumu. Okay. Vai ĩvinda maisha maĩthĩa laisi, maisha methĩaa mendete ĩũlũ, Erastus. Where you sit, you are a manager of the county, you have a director who is the governor. As much as you want to complain about Ruto, first concentrate and pick your zone as an example. Na kwĩkũlya, yu nyie ta manager, nũndũ nĩ MCA nĩ mũsakũe, na ngathi county kũ manage county, and I have my director who is the governor. What have we done? Nĩtwasotie andũ ma Kitui twamaminya nza? The answer is no. Why? Collection. Tũmine. Syĩndũ ino tũneenea sya kana twĩnaesa kwĩvikya vandũ na syĩndũ ila serikali ĩendee na kwĩka. It is all about resources. Erastus, we are lucky we have you here as a manager of a county. Mwekala vaa nĩmũsolaa budget. You can be sure ĩkethĩa nĩ kũnengane budget yaku ya Malalani. Ĩyo nzeo ndũkwenda ili ũtethye andũ maku matetheke. It is huge. The county cannot manage. Same to Ruto where he is seated. Ndũka transfer Ruto ta wĩkĩte mbesa vandũ vano, no ũkwenda kumya amũtethye. Collection ya KRA, it was at 2.6. The budget is at 4 point something. We have a deficit there. Na budget isu ĩnookie na yatrimiwa still. So, ndĩnavikĩa kĩla mũndũ. Thank you. So, the point is, Ũvatiti. Masaa mathela. Masaa mathela, Kilonzo, tafadhali. Ĩla Erastus waweta ũvoo wa SHA, I'm happy that ameconfirm SHA is working. Ameconfirm, wasya andũ nĩmũkwametitiwa. Nĩmataĩte. But at least, nĩ achieve the main goal ya kũita the bottom up, mũndũ ũla wĩ nthĩ. Nũkwelewa? Asante. Mũndũ ũla wĩ nthĩ nĩwaitwa. Na arrangement ĩla ĩvo, yu yatiwa ya county government and the national government to exchange the payment. Masoteane. But mũndũ ũla wa nthĩ nĩwoka nekata na aitwa. And that is the main goal. Mũndũ ũla wa nthĩ ekata aitwe. Na Erastus ngumala. Ũvatiti ngumala Erastus. Kilonzo, watũmĩa ndatĩka mbingĩ mũno. Na nĩũnete ndatĩka 2. Tafadhali. Ve syĩndũ ingĩ sikwĩtwa Nyota Hustler Fund. Isu, tafadhali, mũthenya ũngĩ. Na syĩndũ isu syonthe nitethetie Akamba. All right. Ti sawa? Aya. Kwoou syĩndũ nĩ mbingĩ serikali ĩla ĩkĩte. Thank you. Yu atongoi nenda tũmine. Nĩ twĩvĩtũkya vu yu na nĩ ũnenge ndatĩka 1 1 kĩla mũndũ ya mũthya imina. Nĩvo ũreply ya syĩndũ syaku. Tafadhali atongoi, nũndũ wa masaa na mwakethyo mũno nĩ Mheshimiwa Daniel Mutinda wa Ndwiki. Kalonzo with Sifuna as running mate equals to State House Express, no more time, no extra time. Ũsu nĩ MCA mũsakũe ũndĩnĩ ya Mũlolongo Syokimau, Mheshimiwa Ndwiki. Ndatĩka 1, Mheshimiwa. Ndatĩka 1, nĩna confirm kũleana na kwasya SHA nĩ kũthũkũma. Nĩkĩ? Nĩ kwĩthĩa nĩsĩ system nĩ kenda ĩthũkũme, yĩele kũthũkũma end to end. Itwanengane service, na ũlea ũtũnenge mbesa, wasya ũla mũũ ũngĩ aokĩte esa kũnengwe ndawa aumĩtye vana national government, kwĩ mena atũnenge mbesa. Number 2, CAIPs sya Kitui, nyie nĩkalaa mbungenĩ ya Kitui, mbesa ila twaumisye 250,000, 250 million nĩ county government yaumisye. 250 million nitho twaumisye ta county government. National government mena atũnenge ata silingi ata ũmwe. This current budget tũnekeie mbesa 73 million nĩ kenda wĩthe nĩekĩa the other infrastructure. 250 million ta county government ya Kitui, CAIP itũ ya Kanyonyo ndinamba kwĩkĩwa. Kwoou isu nĩ ũmwe. Nĩ kya mwisho, county government yĩkĩte ata? Ava, syũthi ũsisye katika top counties ila syĩkĩte development nesa. Ndati ĩvuku yeyo, ĩthangũ yeyo kana ũke ĩso, wone Kitui County ti top 5 in terms of development. Finally, Akamba, mwĩkatete, mwĩkatete kwĩthukĩĩsya ndongo ila syũthi kũya na sikũka vaa sikwenda kũtwendanzya ũsumbĩnĩ. Ĩĩ nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa matonya kũkwata ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Kwa ũu twĩyũmbany'ei, tũneenee Kalonzo nesa, tũmũvoee, na twĩyũmbany'e na kĩvandĩ na kura. Na nĩngũsyokelela ala mate na kĩvandĩ, tafadhali mose. Na ala mate na kura, tafadhali mose. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtayũmbany'a nesa. Na suo ũsu wa kũthi ũkũna kula, mwaka ũsu ũngĩ, mũthenya ta ũũ, vaĩ kũkoma. Vaĩ kũkoma. Kwanza amũika, saa 7 sya ũtukũ. Thank you. Tũlĩnũsye, tũlikye Kalonzo Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Na ku State House, tĩkaneenaa Kĩkamba ĩvinda ĩsu ya. Mheshimiwa Doctor Erastus Mbuno Musyoka, ti mũvea mũno nũndũ wa kũka ĩkũmbĩnĩ, savalĩ wa mbee, ĩw'a wĩ mũthokye, twakwata mwanya ũngĩ tũkaũthokya na twĩkwatye ũkooka. Kethany'a mũno Endau Malalanĩ na Kitui yonthe kwa jumla. Wakili Kathiri, tũmine. Nĩ mũvea nũndũ wa ũnthokya ĩkũmbĩnĩ yĩĩ ya siasa, na nĩenda ũtũnga mũvea kwondũ wa onthe ala matwĩthukĩĩsye na matwĩloele. Nĩenda kwasya congratulations to one of the sons that I mentor, etawa Juda, wakili Juda Mwendwa. Nũnoosie degree ya kwĩthwa e wakili ĩyoo kuma Mount Kenya University, so congratulations. Na kĩla kĩngĩ ngwendaa kwasya nĩ kana andũ ma Kenya, Akamba, na kĩla mũndũ ũtwĩthukĩĩsye, nĩtwasomie na tiũĩ. Ĩkalaa na ĩvuku na kalamu, ũka take note of syĩndũ ila siendeeye. Nĩ kenda etha mũndũ nũkaavika kwenyu asya twĩkĩte na twĩkĩte, wose ĩvuku na kalamu, na ũimũlilikany'a kĩĩ waweta ko kĩivo. Na ateti nenyu, ithyĩ ona ta ateti tũyũka kũmũtavya, nũseo tũkamanyaa kana andũ nĩmasomie. Etha ve kĩndũ kĩtekĩke, na ĩkĩwetwa ĩkĩke, ũkethĩa mũndũ ũsu e thĩna. Otherwise, nĩ mũvea mũno. Mwaka wa 2027, ndithwa ndite kĩvĩla kya ũseneta wa Masakũ, na ndiũvoya nĩ kenda wĩthĩe ĩla twĩsaĩtwe twĩkaa atĩ ngeyĩelesya. Ĩvinda ĩsu yavika. Ĩvinda yu yavika. Tũkamanthana. Thank you. Nĩ mũvea mũno wakili James Kathiri. Thank you. Atwĩte e mũnene wa mĩao vaa kauntinĩ ya Masakũ kwa ĩvinda. Ethĩĩtwe in the field of, nĩ myaka 25, kana 26. 26 years, eh? Yes. All the best nthĩnĩ wa maũndũ meũkonia mĩao. Yes, Mister Kilonzo, ndatĩka ĩmwe tũmine. Ĩĩ, nakwa eka nose kamwanya ku nĩtũnge mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya mũvea nũndũ wa kwĩkala naitũ mbika masaa asu. Kyakwa no kũmũlilikany'a ngwaai nĩtindasya ngũmwony'a. Ũtongoi wa Ruto ũthyaa ngwaai, Ruto nũũnova. Performance yake kuma kũla kwĩ anwana nĩ tofauti. Na noko kĩtumi ũkwona kw'oko kũũ kwĩ kũnou na kwĩ ũtee na ingĩ. In just 4 years, ila ũcomplete na a few, kwananĩsya na vala wanengiwe ũtongoi, nĩũvĩtũkĩte andũ aa monthe combined. Na wakili nĩwamwĩa, ĩka syĩndũ ii na kalamu na kathangũ. Na ala nĩsĩ kwĩ andũ maingĩ mũtaumalaa nza, tatai kũkũna simũ na mwĩkũlya ala me Ilovi, nĩ syaũ siendeeswe nĩ silikalĩ, ũeleswe wĩthĩe nĩ information, nĩ kana twĩsakũana, tũsakũane twĩ na ũĩ, na tũkwĩthĩa tũkwĩtethya ta mbaĩ. Asante. Thank you. Ũsu nĩ Joseph Kilonzo, political strategist, na ĩndĩ asya maũndũ make mendaa elĩ, kũĩvya mbaĩ na kũtetea silikalĩ ĩla yĩvo ya President William Ruto. Kilonzo e mũvea. Asante. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea na ĩndĩ gentlemen, masaa matũtĩkĩla ũvika vau. Kũu nĩ thank you so much. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩe nginya vau twavika mũthya. Ũkew'a wavĩtĩw'a nĩ atongoi ano meva no kana simũ yakũnwa kana ũtũmani watũmwa ũkew'a wĩnathi nesa. Twasya vaa siasanĩ, mawoni twĩsonena mawoni amwe o tondũ wakili waweta nĩw'o kĩla mũndũ ethaa na woni. Ĩsu ĩndĩ tũkaa va no twĩ aingĩ. Ũũ akaneena ũũ no nake ũsu akaneena kĩĩ. Kĩla mũndũ akaneena ĩ syake naku ũkaneena ĩ syaku. Ũsu nĩw'o mũyo wa ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩsa ĩthaa na wasya ũmwe ithyonthe. Kwoou nĩkyo kĩtumi twĩthaa tũilyĩ ũkũũ ũkew'a wa kwarũswa vandũ. Nĩ pole kwa niaba ya ũla wa kũkwarũsa nengĩ. Na ĩndĩ timu ndyĩthaa nayo nene ya ĩkũmbĩ ya siasa, ala wĩthaa ũtamene, nũnya wĩthaa wene nĩ weka, ĩndĩ nĩthaa na kĩkosi kĩthaa vaa kĩnene mũno. Matevo ĩkũmbĩ yĩsa ĩthavo, kĩu nĩ fact. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Evo mũkũni wa visa etwa Ian Mwendwa, director ũla ũtũtwaa kĩsevenĩ etawa Kelvin, ĩndĩ wĩtawa ata we? Kelvin Mwasi. Kĩtĩse 001, aende nayo mĩtandaonĩ, Facebook na YouTube, live streaming nake Joseph Kĩtheka Ndongoi. Atevo, mũitwona, na kũu na andũ ma kũmatũngĩa mũvea mũno, na Joshua Kitwa, ũla nake wĩkĩthasya graphics sitũ syĩ sawasawa, na ĩndĩ ve livoti yĩtawa Ĩkũmbĩ ya Siasa, vilinginĩ wa maũvoo, saa 1 na saa 3 sya wĩoo. Kennedy Mũlei Mũlinge akakwandĩkĩa livoti, akakwĩkĩa maũneeni ma atongoi. Kĩla tũũka kũneena, ũkamanya nĩkyo tũkĩte kũneena. Kwoou ĩsu nĩyo timu yonthe yĩthaa yĩ ĩkũmbĩ ya siasa, nakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo ndiũka vaa, kenda wĩsĩthĩa nĩtwaũnengeleelya na nakũetea atongoi. Naku wĩ vo tũkaneenany'a ithyonthe na tũkamina nesa o tondũ tweeka kwa oyu. Tweekĩwa yĩ wakyumwa ũkĩte tũkeethĩana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa twĩke ũndũ twĩkaa. Nĩkwatĩ kĩla mũndũ nĩwakua mĩsakwa yake ũtukũ wa kwaĩla.